Tuchun kan vun thawk lai i pakhatnak halnak ding caah Matthai dal 17 Baibal ca kan ken si ahcun kan pawng zongah khan kan kau cio hna lai i Matthai dal 17 caang 20 nak ah khan zultu hna nih khuachia an ṭhawl kho lo. I Jesuh nih a vun ṭhawlpiak hna tikah zeiruang ah dah kannih nih kan ṭhawl khawh lo tiah an hal i Jesuh nih an ṭam cingaw zumhnak nan ngeih ahcun hi tlang hi hika hin khika ah i ṭhial tiah nan ti lai i aa ṭhial ko lai tiah a ti. Nihin i khuachia ṭhawl khawh lo hi an ṭam cingaw zumhnak ngeih lo cu maw si ko hnga maw zeidah sullam si hnga? Tlawmpal te ka van chim lai i Sacung te nih a van bet te lai. Lamkaltu hna nih khuachia an ṭhawl khawh lonak kong Jesuh an halnak Baibal caang a si. Lamkaltu hna hi Bawi Jesuh Khrih nih a nun lio te ah khan voikhat a va thlah hna i rianṭuan dingah power ṭhawnnak a pek hna i khuachia an va ṭhawl. Cun khuaruahhar tampi an va tuah. An hong kir tikah na min in khuachia kan ṭhawl tiah an rak ti i tette an rak khan bal kha Cathiang ah nan van theih lai i khuachia ṭhawl khawhnak hi Rom cakuat zongah laksawng ti bantuk le Pathian laksawng ti bantuk ah khan kan hmuhnak caan zong kha a um i mizaw damternak hi ti bantuk te hna kha i cucaah cun lamkaltu hna hi Jesuh Khrih zong ah hin zumhnak fiang an rak ngeih lo hlan le Pathian biatak an rak theih lo hlan le Messiah a si ti i an rak pom khawh hlan zong hi si dawh a si tiin ka hmuh i cucaah cun zumhnak hi an ngei lo taktak ko lai ti hi keimah ka zumhmi cu si. I cucaah cun atu ah hin an ṭam ci ngaw cu ma zumhnak ngeih lo cu ma a si ko lai ti a si ko lai. Zumhnak ngeih lo a zei khuachia kha khuachia cu boxing thok awk ṭha lo karate chuih awk ṭha ve lo i zumhnak bakin Jesuh Khrih zumhnak in amah Jesuh nih a kan ṭhawlpiak dingmi kha a si. Kan zumhmi Jesuh kan chungah a nun tikah khuachia cu kan tei dingmi kan ṭhawl dingmi kha a si tikah zumhnak kan ngeih lo cun Jesuh kan ngei lo tinak si. Jesuh kan ngeih lo ahcun khuachia ṭhawltu kan ngei lo ti khi kei cu ka hei hmuh ning le ka hei ruah ning khi si. Cucu keimah hmuh ning a si. Sa cung tein hei chim ve selaw. Si kai lawm keimah zong kai lawm ngai. Tutan zongah Pathian nih caan ṭha kan pek i Pathian bia Baibal ca chung i Baibal cahar tete i cheuhbauhnak caan kan ngeihmi hi sunglawi tak i a min hmanh ah kan tlangtar hmanh ah Baibal cahar a si tikah kan chimmi paoh kha zei kan ti lai a va pial tuk lo hmanh ah kan ruah ning ai dannak Baibal cacang a phi kan chuah ning kha tampi a um kho. Hi zeikhom hmanh sehlaw kannih kan zoh cemmi cu Baibal ca sullam kan zoh tikah hin a sullam kan chuahmi kha Baibal ca dang he ai su maw su lo ti kha a bik tak i kan ruahmi si. Baibal ca na hmuh ning kha Baibal ca dang he ai suk lem lo a si siah cun khakha zong kha thil kal ning tampi um ko ti kha biahmaisa vun chim ka duh i Baibal ca dikthliar in kan hngal kho lo sinain hngalh khawh lo awk i pekmi a si lo caah tampi cu kan hngalh i kha kan hngalhmi tete chung khan kan i hrawmh tawn bia si ti kha vun chim ka duhmi si. I atu nai ah U Thawng vun chim bantukin hihi hochan dah si tiah cun Jesuh le apostle pawl an i zulh lio hrawng a si. Matthai dal 17nak a si caah hihi a cauk in kan zoh a si siah cun an rak i thokka deuh a si lai ti cu a thiang i Jesuh nih a vun auh hna chawng te bak a si ti kha a contact khan pakhatnak a vun ruahdamh law hi a hnu deuhpi hnu si loin a uka hrawng a thil a cangmi zultu kan si an i ti hrawng Jesuh an vun zulh phot i Jesuh nih pennak a derh lai siangpahrang a ṭuan lai kannih hi a MP a vuanci kan si lai hei ti bantuk lungput he an zulh hrawng chan i an cawlcanghnak a si ti cu a tlangpi in kan fiang cio ṭheo lai ti ka zumh. I a pakhat tete in vun zoh ta ka duhmi cu pakhatnak ah Jesuh nih an ṭamci ngaw ti i an ṭamci a laktermi kha vun zoh ta ka duh i an ṭamci tiah ti duhmi hi a sullam cu ci vialte lakah zapi theih cemmi ci i a hme bik kha a vun lak bia khi si. Sinain teipan teipan ni ciacia in na kawl a si ahcun an ṭam ci nak a hmemi tampi um ko asinain zapi te nih kan hmuh khawhmi ci vialte lak i a hme bik cemmi cu an ṭam ci si. I ci vialte lak a hmemi te hme bik an ṭam ci tia na ngeih phot a si siah cun khuachia cu vun chim chim lo na pawng i tlang pipi hmanh in na ṭhial khawh lai. Cucaah cun nannih cu zumhnak nan ngei lo ti kha Jesuh nih a ti hna nak ah anṭam ci ngaw he khan a tahchunh bia kha si. Anṭam ci ngaw ti cu dingkok mu ngaw, anṭam ci ngaw ti kha si loin anṭam ci ngaw ti Jesuh nih a chim duhmi cu zumhnak ngeih kha Jesuh i bochan phot a nungmi zumhnak ngeih kha anṭam ci ngaw zumhnak tiah a timi si hnga. Korin na zoh si ahcun the gift of faith timi zumhnak laksawng ti kha vung um ṭhan i cu zumhnak laksawng ngeihtu kha cu Anṭam ci ngaw zumhnak hi khamhnak a kan cotertu, Jesuh he a kan pehtlaihtertu zumhnak a si si ahcun an the gift of faith zumhnak laksawng a timi thlarau laksawng kha cu a rian kan ṭuan khawhnak i piangthar vialte nih an zumh khawhmi pinlei i zumh ngam ralṭhatnak hei ngeih khi the gift of faith zumhnak laksawng a timi ah khan a va cang hnga ti kha anṭam ci ngaw timi zumhnak nih a chim duhmi cu a nungmi zumhnak ngeih photphot kha anṭam ci ngaw zumhnak ti a timi cu a si ti kha vun chim ka duhmi si. I a tangah khan khuachia ṭhawl khawhnak kha nihin i khuachia ṭhawl khawhnak kha a biapi in vun lau selaw nihin ah hin annih lio ah hin khuachia hi an rak ṭhawl pah lengmang tampi cu si lo nain Baibal ca kan zoh tikah Jesuh zong nih khuachia ṭhawl caan kha kan hmuh tawn i I nihin ah hin Pathian nih hin va kal i khuachia ṭhawl ding hi a kan fialmi si lo ti hi aa chim ka duhmi si. Asinain atu hin va kal law khi mi kip sinah khat an khuachia va ṭhawl piak hna ti hi a kan cawnpiakmi a kan fialmi si lo. A kan fialmi tu cu khuachia khuachia pennak tang i ummi kha an luat khawh nakhnga ding ca thawngṭha va chim hna u law luatnak va pe hna u ti si. Khattelei cun khuachia ṭhawl ah thlahmi kan si ti zong chim khawh cu si nain direct i va kal i Jesuh bantukin silosile zultu bantukin Jesuh min in khuachia kal ti kha nihin ah Pathian a kan fial ning si lo i nihin ah khuachia ṭhawl Pathian a kan fial ning cu a nungmi thawngṭha biatak va theihternak tu hin khuachia ṭhawl ah fialmi kan si ti kha chim ka duhmi si maka kha i fiang dih u nihin ah hin thawngṭha chimtu paohpaoh hi khuachia ṭhawltu lawng te nan si. Nanmah zong nanmah zong khuachia tampi nan ṭhawl cang. Zeitik ah dah khuachia a ten na ṭhawl khawh te cun thawngṭha na va chimh nain pianthar bak hi a piat bak in khuachia na ṭhawl si. I asinain Jesuh nih a min in apostle pawl nih Jesuh min in khuachia vun ṭhawl kha cu thawngṭha bianung an theih khawh nakhnga ding ca a tu ko i khuachia an ṭhawl ning si. Cucaah cun nihin an khuachia ṭhawl ding ah Pathian an fial. Asinain nang Pathian nan fial ning tu cu Jesuh kan ca thihnak le khamhnak thawngṭha na va chimh hna nakin khuachia tongh khawh ti lomi khuachia pennak chung va luat ding kha khuachia ṭawl fualmi lawng te nan si. Atu in khuachia na ṭhawl bal maw tiin hal hna ning law nan ka leh hnga dingmi ka theih ko. Kan ṭhawl bal lo nan ka ti le maka kha nan tuahmi nan i hngalh lo caah cu khuachia ṭhawlmi lawng te nan si. Amah belte khuachia nan ṭhawl tik tu ah hin Khrih khamhnak thawngṭha nan va theihter hna an pianthar bak ah khin khuachia nan ṭhawl a si. Kha kha cu a te bak i ṭhawlpiak a si. Hlanlio an rak ṭhawlmi kha cu thlarau thiang nih a sa ṭhu lo ahcun khuachia an lut ṭhan ti. Nang te nan nih te khuachia kan ṭhawlmi kha cu zeitik hmanh ah an lut kho ti lo ti kha chim ka duhmi si. Cun thawngṭha chimmi paohpaoh khuachia ṭhawltu lawng te nan si. Khuachia nan ṭhawl peng, tlawm deuh na tam deuh khuachia ṭhawl lawng te nan si. Amah belte Jesuh min i shot khat i a tawi a tawi zong Jesuh min in kal ti sawsawh kha nihin ah Pathian a kan fial ning si loin Khrih min ṭhiamṭhiam in a khamhnak thawngṭha va cawnpiaknak in khuachia ṭhawl hi Pathian nih a kan fialmi cu khuachia tampi khuachia na ṭhawl bal maw an in ti hna maw ṭhawl bal lo nan ti si ahcun cucu lohtlau taktak nan tuahmi nan theih lo tu kha si hnga. Khuachia ṭhawlmi lawng te nan si. Amah balte nihin ah Pathian nih khuachia kan ṭhawlter duh ning hi thawngṭha kan va chimh i minu mipa a pianthar bak ah hin a te bak in a nun ah zeitik hmanh khuachia nih ram ngei kho ti loin a ram kan va lak khi si. Khuachia ṭhawlmi lawng te kan si. Nifate thawngṭha kan chimmi hi khuachia ṭhawlnak rian a si ti kha a tawinak in vun chim ka duhmi si. Anih cu anih lio ah cun a tang ah na vun peh siah cun hi khuachia ṭhawl khawhnak hi rawl ulh lawng an pe si cu ti hna kha vun i pe i anih lio i zultu le apostle le Jesuh chan lio ah cun rawl ulh hna le cuticun a tawi zong in Jesuh min in chuak tiah rak ṭhawl kha an rak hmang. Zeicahtiah cun Jesuh Khrih timi Jesuh Khrih timi min hrim kha anih ca cun khamhnak thawngṭha rak si caah a si. Cucaah cun nihin kannih kan chan ahcun Jesuh Khrih ti lawng kha khamhnak thawngṭha si ti lo i a khamhnak thawngṭha kan caah thi a thawh ṭhannak thawngṭha na hrilhfiah hna hnu lawnglawng ah khuachia na ṭhawl lai ti hi chim ka duhmi si. Nena khuachia kan ṭhawl an timi hna hi a chakhat tein vungdam an timi hna zong hi khi zarhhnih zarhthum hnu ahcun punghman a kirmi tampi an um ṭhan. Khanak in nihin nih Pathian nih khuachia ṭhawlter a kan duh ning cu thawngṭha kan va chimh hna i khamhnak an conak hin a si ti kha sau nawn te van chim ka duhmi si. Tahchunhnak ah kan hmaika ah pastor kan sin hna bantukin evangelist zong an si zongah mu kan hmaika ah khuachia nih a tlaih cuahmah mi lungfim ti lomi rak chuahpi hna seh ta kan ṭhawl lai mu. Si na ṭhawl awk si ko, thla na campiak awk si ko, thla na campiak awk si ko. I asinain kha thla na campiakmi hna tawite khuachia um lio i thla na campiakmi hna nak nakin Pathian nih an duhsak deuhmi cu thla cu na campiak ko lai nain a lung a fim caan te bak ah Khrih khamhnak thawngṭha chimhpiak kha Bawipa nih nihin kan caan ah hin a kan duhsakmi si ti kha chim ka duhmi si. Zeicahtiah cun makha khuachia na vun apostle pawl hna bantukin khuachia ka vun ṭhawl piak law lung a piang thar lo maka kha. Khuachia na vun ṭhawl piak hna bak kan lung a piang thar lo. A pian thar lo caah khuachia lut ṭhan kho dingmi boruak a si caah nihin hi Pathian nih rian a kan fialmi cu a thlarau tlau tlaih bak i khuachia ṭhawnnak tang i chuh bak i luatnak hmuhter ding kha a kan duhsakmi si caah khuachia na tuai lio na hmuh si cun thla na cam ve ko lai nain khakha Pathian nih an tinhpiakmi si an tinhpiakmi ca i preparation na ngeih tu kha a si ti hi kei nih ka hmuh ning si. Na van hal bantuk khan tu lio zong si lai ma cun hmailei hi a tam chin lengmang lai. Tam chin lengmang lai hi. Mah hihi khuachia nih a tuahmi zong hi kan tam chin lengmang lai. Khuachia zong hi kan hmu chin lengmang lai. Mah cun khuachia zong nih a kan tlaih chin lengmang lai. Zeicahtiah cun khuachia hi caan donghnak ah cun a ṭhawnnak nganpi a chuah chin lengmang lai, kan hmu chin lengmang lai. Mah cu tikah cun minung tampi nih evangelist nih maw, pastor nih maw, mah kha rian kha a zawmi hei damter, cun khuachia nih atu a molh nawnmi hei fimter tiang kha kan rian ngan bik ah kan i chiah mah kha sunparnak ngai ah khan kan ruahmi hi kei zong ka lungthli te cun aw hihi cu kan i palh deuh rua tiah ka ruahmi si. Kha khuachia chikkhat te ṭhawlpiaknak nak khan Khrih dawtnak biatak thei selaw zumhnak taktak timi cu Khrih khamh fian ka si. Khamh i fian i Jesuh a pom ahcun a luh zong a lut ti ai lo. Atu ah hin ka hmuh lengmang mi cu anih nih khuachia a ka ṭhawlpiak ti i amah ning te a si lengmang mi kha ka hmuh lengmang. Mah cu kan ram ah um lengmang. Mah cucu zia an ṭhawlpiak cang ahcun rat ti awk si ṭung lo. Zia khuachia an ṭhawl i innchung thiang tein um i a dang pasarih a ra ṭhan ti bantuk pei na si ko hi tiah ka ti caan hi a um ṭheo. Mah cu caan cun khuachia hi va ṭhawl hi a ṭha ko. Asinain va ṭhawl hi taksa caah a ṭha i khamhnak pek hi zungzal nunnak ca a si. Khamhnak pek cu khuachia zong a ra ti lo, a thlarau zong khamh a si. Cucaah cun an ṭamci tiah zumhnak timi hi khuachia va dawi khawhnak sawsawh men kha a si lo i zungzal nunnak ca tiangin aa pehtlaimi zumhnak hrimhrim a si ko ti kha Jesuh nih a chim duhmi a si ko ti kha kei zong ka von ka lungthin in ka ruahmi cu si. Atu bia zultu hna nih an halmi bantuk khan kan hmai ah cawnpiak awk zong ṭha ti lomi a molh pah cangmi khuachia nih a tlaih ruang i a lungfim ti lomi khi rak chuahpi hna sehlaw thla kan camh hna i Jesuh min in chuak kan ti hei chuak hlah sehlaw an ṭam cing aw zumhnak ngeih lo si kho lai maw a si lai maw? Si makha zawn ah khan lung a si lo. Zeicahtiah cun khuaruahhar thil tuahnak hi nihin ah hin khuaruahhar thil tuahnak khuaruahhar Pathian nih zumtu hmangin a tuahmi thil khuaruahhar tuahnak vialte lak i a ngan cemmi cu thlarau tlau tlaih kha si. Jesuh nih zultu vialte kha hi ka tuahmi vialte hna nakin a ngan deuhmi thil lianngan nan vun tuah lai a timi hi zei a si tiah cun thlarau tlau tlaih kha a si hrimhrim. I cucaah cun nihin i khuaruahhar vialte lak i khuaruahhar thil lianngan cem cu an thlarau va tlaih kha si. Lungfim ti lo i a um i thawngṭha chim awk ṭha lo i a um a si siah cun Pathian a ca i Pathian planning kha phundang te a si bia kha si ko hnga. Cucaah cun nangmah nih cu na hmaika ummi khuachia kha thla na campiak i a va kal lo zongah khan an ṭam cingaw zumhnak na ngeih lo khi si hrimhrim loin aw Pathian nih plan dang a ngeihmi a si caah si ti kha na fian awk kha si ti kha chim ka duhmi si. Zeicahtiah cun nihin ni nihin ah hin a bik cem in khuachia kan ṭhawl khawh nakhnga ding ca i lam a kan chiahpiakmi cu thawngṭha va chimhnak lawnglawng in a si ti kha a dika i a muru kan vun tlaih khawh ahcun atu na ka halmi kha a vung fiang ko hnga. Anih lio ah cun Jesuh Khrih Messiah ti kha khamh hmuhnak ding ca i a tlamtlingmi ka si. Nihin ahcun Messiah ti kha khamh hmuhnak ah a tlamtlingmi si ti lo i kan cah thi, na sual leiba a cham dih, an vui a tho ṭhan timi gospel thawngṭha chim kha khamhnak tling hmuhnak a si caah khamhnak tling a hmuhnak lawnglawng in khuachia ṭhawl kha Pathian nih nihin ah a kan fialmi a target a si ti kha chim ka duhmi si. Mah ka zawn te ka vun nawl rih ko lai i zumhnak timi kha khamh hmuhnak zumhnak kha maw si hnga maw asilole thlarau laksawng tu na chimmi the gift of faith dah si hnga? Atu hika i an tam cingo zumhnak a timi hi Biakam Thar i Korin i gift of faith zumhnak laksawng a timi nak nakin hi Jesuh Khrih he a nungmi i pehtlaihnak zumhnak nihin i ka ngeihmi zumhnak na ngeihmi zumhnak piangthar paohpaoh i kan ngeihmi zumhnak hi a si ti hi chim ka duhmi si. Tampi kan lawm. E chap ding le ma? Siah cun chap ding dang hal chap ding um ti lo si ahcun a dang kan kai ṭhan lai i Efesa dal khat caang nga kha kan kau hna lai. Efesa dal nga sorry dal khat caang nga mah ka zawn ah khan fa sinak co dingin a kan khaukhih cang tiah a ti. Fa sinak co dingin kan khaukhih cang a ti tikah hin fa a si dingmi lawng maw khaukhih si silole a dang fa si lo dingmi tah si lo dingin maw khaukhih an si ve? Kan Baibal ah aa buai ngaimi hi khaukhih cu si. Laimi nih khaukhih khaukhih kan hngalh kan zumh lo ahcun khaukhih na pom lo ahcun na fian lo bia si ko tiah kei cu ka hmuh ko hi. Fiang lo cu aw te na ti lai nupi kan rak ṭhit hlan ah hin hodah ka ṭhit te lai ti hi kan thei hrimhrim lo i kan von ṭhit i khua kan von sak tikah cun aw mah hi pei Pathian nih a rak khaukhih mi cu a si cu ti kha kan nu te hi pei Pathian nih a rak khaukhih piak mi cu si cu ti te kha kan von hngalh i kan i lunghmui tuk i cucun piangthar lo nih khaukhih an hngal lo an pom kho lo zeicahtiah cun hi an khan sa ve an chungah khan pehnak a ngei ve lo caah khan cucun khaukhih timi paoh hi Jesuh dawtnak a tep cangmi nih e ka van a va ṭhan ah Pathian nih maw a rak khaukhih ma hi ti kan van kan van chim khawhmi khi si. Cun a piangthar rih lomi zong a khaukhih lo te kan chim khawh lonak cu zeitik ah dah ma cu khaukhih Pathian nih a thimnak cu a thi lai te zongah khan a van tling kho. Mah cucun bia ka khat te zong in a va si kho i a thi rih lomi paoh le a si rih lomi paoh hi khaukhih na si lo ti ahohmanh kan sawh kho hna lo ve. Amah belte a hnu deuh le a tlai deuh le tuan deuh kha cu a um phung hrim si ve ca cun kan Bible ah hin khamh ciami hna hi Jesuh Khrih thawngin zungzal nunnak ah amah fa si dingin a rak kan khaukhih i a rak timhtuah i a rak kan thim chungmi bak a si ti kha lamkaltu a ngan 13 a hme 48 zongah khan cu bia cu mi nih an zumh tikah Gentile mi nih an zumh tikah an an i lawm tuk i zungzal nunnak co dingin rak thimmi hna nih khan an zumh he tiah ti bantuk khan Pathian nih hin kan zumh hi a rak kan thim bak a rak kan khaukhih bak ko i ma cu kan zumh hlan cu kan i fiang lo kan zumh hnu ah kan i fian tawn bia kha si. Zum lo tu an ummi hi zum lo tu kha khaukhih an hau lo. Minung vialte hi hell tla ding ah ruahcia dih kan si. Khaukhih a hau lo. Hell tla ding kha khaukhih a hau lo. Masa si hell tla ding lawngte kan si. Makha chung tu ah khan zungzal nunnak co ding khan Pathian nih a van kan khaukhih a van kan thim kha si ti kha keimah ka hmuh ning si. Cucu ka ka aupi pengmi Pathian biatak cu si. Mah i khaukhih ah khan Pathian nih khan van ah a kan kaiter i a kan thim ti va si kaw. A si si ahcun van i a kai lomi pawl hna kha teh Pathian nih khan a khaukhih lo maw a va si hnga? A si si ahcun khi bantuk in van ah a kaiter hna lo a si si ahcun Pathian cu dawtnak si tiah a ti ṭung. Cucu zeitindah kan nih kan chim khawh ti lai kha bantuk kha. Si U Thawng nih a chimmi ah khan a vung tling i cun hika Saya Paul nih vun halmi zongah khan fa sinak co dingah mi zeimaw cu khaukhih an si, mi zeimaw kha khaukhih lo an si ti kha van telh chih rua te ka ruah i tahchunhnak ah van kai ding silosile fa sinak co ding ah mi zeimaw kha Pathian nih a khaukhih. Cucun a khaukhih lomi hi hell tla ding ah a khaukhih ve hna ti na zumh si ahcun cucu anmah theological term in zei biafang dah an hman ti cun double predestination ti an ti. Double predestination ti cu hikan minung zakhat kan um i 50 kha van kai ding, nan nih van kai ding, nan nih kha zeihmanh an si rih lo nak khan hell va kal u ti i hell kal ding zong a thim hna, van kai ding zong a thim hna ti khi double predestination ti si. Mah kha a hmaan lomi Bible nih a kan cawnpiak lomi cu si. Thawng chim bantukin vawleicung mi vialte hi kan zate in hell kal dih ding lawng te kan si. Pakhat hmanh van kai hlah u selaw Pathian hi dawtnak Pathian a sinak ah pakhat zong a zor lo. A kan dawt dih asinain a kan dawt buin hell kan kal dih lainak a ruang cu kanmah nih kan tuahmi kan zun lai caah khan a si. Sualnak man thihnak lamthluan kan va zul lai bia kha si caah Pathian nih mi zeimaw khau khih hna i van kai ding ah a thim hna zong ah hin Pathian dawtnak a sinak kong ah pakhat hmanh a zor lo ti kha chim ka duhmi a si. Tahchunhnak ka chim siah cun hlanlio biachim cun ka chimmi cu na cung lam ah a tak in va tling hlah seh ti kha kan rak ti. Ka hmurka nih ka zawng hlah seh tiah hlanlio ah khan kan rak i chanh den tawn i kha bantuk kha cu tuchan cun a hau lo. Nangmah kan vun tahchunh hnga i fa panga na ngei i fanu pathum le fapa pahnih na ngei. Vanchiat in a fapa pakhat kha a sual tuk i nangmah Andre pe ding tiang in a sualmi fapa na ngei ai. Ti sual ah khi midang cu vun chim loin hringtu nu le pa tiang hmanh an re pe ding fapa na ngeih a si si ahcun a thluak hna va hmaan lomi, a lung hna him ti lomi si cun na dawt tuk ko bu khan Rengkun ah mihrut thong ah na kuat ko lai. Rengkun ah mihrut thong ah na kuat, amah kha mihrut thong in na kuat kha na dawt lo si loin na dawt tuk bu khan mihrut thong ah na kuat ding ka si. Cucaah cun Pathian nih kan tuah ning bantukin a kan zuanter hi a kan dawt lo kha si loin kanmah le kan lamthluan i kan tuahmi man a kan zuantertu khi si. Cu lak chung i mi zeimaw Pathian nih a khamh hi cu vel a kan ngeih caah kan co lo dingmi pi kan khuaiṭan si lomi a kan coter khi si. Cucu Efesa nih vel a kan ngeih caah a ti lengmang mi cu si ti kha vun chim ka duhmi si. Atu i na van chimmi kha cu zei kan ti lai Rengkun i khikhi thonginn chungah va chiah kha cu chikkhat te va si kaw. Atu cu hell ah khan zungzal um ding an si caah khan Khakha cu cucu dawtnak illustration illustration a si i na fapa caah khan cun mihrut thong a chan chung na chiah ah khan cun anih ca cun a bo ah cu khi vawlei ah khan a dong cangmi ah khan ai lo i hi Pathian nangmah minung le na fapa le Pathian le zungzal nunnak he tahchunh ahcun khakha equal to an si ko, ai tluk ko ti kha van chim ka duhmi si. I fa sinak siternak thimnak ah khan cheukhat pawl nih an tinak cu direct in pek si loin zumhnak cu pek cu pek an si ko nain Pathian nih hin minung hi a kan zumhter lo tiah khan an ti. Cucu Pathian nih hin khamhfa sinak khi Pathian nih thil a tuahmi va zumh tiang kha cu va si ko sehlaw Pathian nih hi teh khamhfa kan sinak hi a kan zumhter maw? Asilole zumhnak zong kha maw a kan pek chih ko? Si si. A fiangmi cu hla zong ah kan sak ko khata misual nih zeiti zumhnak zum zum lomi zaangfah ca ti i hlaphuahtu zong nih ti zumhnak lung a kan petu bak zong hi amah Pathian bak ka si. I zumhnak lung a kan petu khaukhih na vun ti cang hnu kan cun a zate khan complete ka si. A sullam cu direct in van in zumhnak a vuk tiah pek si lo zongah thawngṭha chimtu a thlahtu zong Pathian si, a bia ngaih duhnak thinlung an petu zong si, fiannak an petu zong Pathian si tikah a zeizong vialte caan an ngeihtertu zong Pathian si, zeizong vialte hi amah Pathian lawngte rak si dih. Thawngṭha chim a thlahtu zong, thawngṭha chim he an tontertu zong, na lung an fiantertu zong ka Pathian lawngte si tikah zeizong vialte hi amah sin a ra men si ko ti hi Bawipa na fapa lawng hi na ka pek i a tangmi keimah nih ṭuanvo ka lak dih ti phun hi cu pei kan chim kho lai tiah ka ruat lo. Na fapa lawng pei na thihter ko cu a kawl cu a tangmi vialte crusade ngaih kai thawh, keimah tein ka ra, keimah tein ka fiang ti hi cu misual nih van kan tlun tikah chimnak nawl cu kan ngei lai ti cu ka ruat lo. Thawng nih van pe ve tuah seh ma cu. Bible te hi a ṭha ko ve. Timote cakuat pakhatnak ah khan kan Pathian hi mi vialte khamhtu a si ti. Mi vialte khamhtu a si nain a zummi hna khamhtu a si khun tiah a ti. A zummi hna khamhtu a si khun a ti bantukin cu zumhnak kan timi zong cu kan Bawipa Jesuh Khrih ṭhiamṭhiam kha a si. Cu zumh dingin chambaunak um lo tein a kan theihtertu hi kan Pathian a si. Thawngṭha hi ṭha tein a theihter a kan theihtertu hi kan Pathian si. Vawleipi zong hi atu hoi hna cu Bawipa ṭha tuk i online mirang ah an holh zei holh tling in vawlei hin theih dih cang. Cucaah Jesuh Khrih hmai i hell an co tikah hin i silhnalh awk an ngei bak lai lo tiah Cathiang nih a timi kha a tling chin lengmang tling chin lengmang. Ka thei lo ti kha a ngah bak lo. Zumhnak cu theihnak in a rami si caah ka thei lo ti kha an ngah bak lai lo. Cucaah cun hihi zumhnak kan ngeihmi zong hi a kan zumhter tinak in zumh kho dingin mi vialte cu a kan chiah dih ko nain zumh awk zong kha a kan chimh dih ko nain zumh le zumh lo kha cu minung lei ah hin duhthimnak kan ngeihmi te zong kha rak si ve sehlaw theih hlah. Zumh khonak ding ca i rianṭuannak amah lei kap i ṭuan ding vialte hi Pathian nih a ṭuan dih cikcek. Chambaunak um lo ṭuan i cu te cu hnu i kan va zumh lo kha cu a kan khau khih lo ti le lo ah khan cun a kan zumhmi kha a kan khau khih ti le lo ah khan cun chim awk dang kha um ti lo. Cu khau khih cu vel ngeih zaangfah ti kha dawt kan ti pengmi kha an si. Cucu khuaruahhar cu si ko. Minung bia nih khan Pathian program ka cu a va chim ti a va tlinh ti lo. Bible ah khaukhih um bak ko, a um ko mi kha a zeiti va hrilh awk um lo. A hramthok ah Bible ah ummi cu Esau cu ka huat i Jakob cu ka dawt ko i mat cu an chuah hlan ah si ti hoi i mat cu chuah hlan rumro i dawt le dawt lo um ko mi cu Pathian thinlung a si. Ze Pathian ma cu a chuah hlan pi cu ma cu na duh te a van a van lehmi cu ma cu keimah nawl si ko seh, keimah cu um sertu ka si, ka duh paoh ka ser ko lai cu, nangmah zi nai thlak ma kan tia cun ma cu a dih ko i ka kha Pathian thil ti ning si cang khan chim awk kan ngei lo. Ca cun kan zumh phot hi Pathian vel ngeihnak si caah a kan khau khih. A zum rih lomi atu a nung a dam rih mi hi an khau khih ve ko lai eh, na zumh awk si ko eh tiah va forh ding lawng kha kan rian a si. Cu cu bu te an va thi ahcun keimah i ka bia tawn bantuk a ci ca zuahmi caan si ko lai cu. Khaukhih kong ah hin cheukhat nih khaukhih kong kan chim rih caah nang fa sinak na co lai, nang fa sinak na co lai ti phun in pumpak in fa sinak co hnga dingmi kha khaukhih le thim si loin kan zapi fa sinak kan co khawh nakhnga Jesuh ah Jesuh ah kan khaukhih i Jesuh ah kan thim i cucu Jesuh ah cun zong vialte tling dih na tein khakha zumhnak in kanmah nih khan zumhnak kan cuhter hi ti usilo, zumhnak i cuh i a zummi kha cu fa sinak cu co, zum lomi kha co lo ti phun in a chimmi an um i cu zong cu tah a si kho maw? Cun atu kan chim bantukin khaukhih cangmi hi zum loin um ṭhan kho maw? Thawng zong nih vun chim te lai. Atu ah Jesuh ah hika Efesa pakhat panga ah khan panga panga kan ti ko lai cu ka hin Efesa pakhat pali le panga ah khan in him a ti i Jesuh ah khan thim kan si ti kha an lak caah khan si. Jesuh Khrih ah thim kan si an ti caah khan mi vialte hi Jesuh ah thim kan si ti an vun ṭhennak a ruang si. Asinain Paul nih ca a kuatmi a contact khan zoh siah cun Jesuh Khrih ah thim kan si a timi hna kha vawleicung mi vialte kha si loin Efesa khua ummi zumtu kha kan si a timi kha si. Ima cun Efesa khua cun kanmah cu kan rak um lo nain Efesa khua i a chawnhmi hna le ca kuatmi hna zumtu an si caah vawleicung mi vialte hi thim kan si ti zeitik hmanh ah a si kho bal lo. Cun thim timi thim timi biafang hi a dihlak kha a si kho bal lo. A dihlak a si siah cun thim timi biafang kha hman khawh a si lo. Cucaah cun Jesuh Khrih a vawleicung mi vialte thim dih kan si timi kha zeitik hmanh ah thim timi le dih timi kha a kalṭi kho lo. Elect timi le chose timi, thim timi le thleidan timi ah khan zapi te a um kho lo. Zapi te si cun thim timi biafang um ti lo cu te. Cun khaukhih timi zong kha um ti lo. Khaukhih thim thleidan timi ahcun mi tampi lak i zeimaw a ṭhu ti biafang a si caah khan Jesuh a vawlei cung mi vialte in kan thim dih kha cu a hmaan lomi a si hrimhrim ti kha van chim ka duhmi si. Cun a pahnihnak ah Pathian thimmi cu zeitik hmanh aa rawk kho bal lo. Pathian khaukhihmi le Pathian planning hi zeitik hmanh aa rawk kho lo. Cucaah cun Pathian nih a thimmi hna hi zeitik hmanh ah pakhat zong an tlau lo hrimhrim ti hi vun chim ka duhmi si. Mah zong nih cun a vun chim chih rihmi cu khamh tlau lonak kong zong hi khaukhih nih hin a vun fehter chin rih cu. Khamh hi zeitik hmanh a tlau kho lo. Zeizong vialte khi ai tuai dih cu. Pathian khamhnak kong le God's plan le khaukhih le zeizong vialte hi a bing te khin an um lo. An i tuai dih. Pakhat na fian cang nu cu makha na fianmi kha a dang bawmtu an si dih. Khamh tlau lonak kong zong kha bawmtu si. Vel kong zong ah bawmtu si dih. Zumhnak kong zong ah bawmtu si dih. Hika cun amah dik bing tein si hika cun Pathian ti khan ai ṭhen kho ti lo ti kha a tawinak in vun chim ka duhmi si. Thim cangmi nu, thim cangmi pa nih cun a zumh hrimhrim lai. Cun zum loin al khawhnak hrimhrim amah lei in a ngei lo. Si, a tabung cu kanmah minung sinak cun zumh khawhnak hrimhrim hi aho paoh hi nangmah zong aho paohpaoh hi zumh khawhnak le Pathian kawl duhnak hi dawh a ngeih hrim in minung an kan rak ngeih lo cu. Bakha a ngei lomi thinlung chungin Pathian nih thlarau rian a ṭuan i amah kawl duhnak na ngeihmi kha dawh Pathian cu si cang fom cu. Pathian sinah thla na cammi le na kunmi le na kawlmi kha dawkaw amah si cang cu. Cun cu Pathian na herh lio te i thawngṭha chimtu nan i ton te nak ah Pathian planning lawng te khi si. A fawinak cun amah Pathian plan le amah Pathian bawmhnak le ṭanpinak lo hin aho minung pakhat zong hi khamh khawhnak khamhnak co khawh si lo. Minung lei mensa i kan chim si ahcun a kawlmi khi kan lo. Asinain mikhi kan va kawlmi zong khi a kan kawltertu kha amah Pathian si cu. Inn rian vialte kaltak in crusade a kan kaiter thultu zong khi amah thlarau dawh si cu. Ti khi kan fian lo caah hin khaukhihnak kong ah hin kan lung rak hrin bia si. Pathian le a biatak hi thuk deuh deuh kan pemh a si si ahcun aw Bawipa nangmah lawng te hi pe na rak si ko hi zeizong vialte hi nangmah lawng te pe na si ko ti hi thangṭhat lo awk le upat lo awk a rak ṭha lo. Hi Pathian kan rak thangṭhat ko bu zong i kanmah le kanmah fak kan rak i pek rihmi khi keimah nih ka ti pah ve hau, ka ti pah ve hau, ka kawl i pei ka hmuh cu ka i zuam pah ve hau kan rak timi khi biatak muru kan pemh rih lo caah Pathian nih a kan khamhnak kong ah khan hnarcheu in kan i cheu kan ti le cu Pathian nang nih hi vial ṭuan na lak i keimah tein hi vial hi ṭuanvo kai lak ding ti khi dawh a taktak cun a rak si cu ningzak thil khi rak si. Pathian biatak kan rak pemh lo caah tu a si ti hi a fiang tukmi si cucu. Asinain a fiang tukmi sinain biatak a theih ve rih lo ahcun atu ka chimmi kha eh khati rum lo can si kho lo an ti ṭhiamṭhiam ko lai ti ve rih ko hna seh. Biatak tam deuh an theih tikah atu kan chimmi leng hin khoika hmanh an pet hlei lai lo ti kha chim ka duhmi si. Mah khakha khamhnak kong he khan pehtlai in Kolos dal khat cang 20 ah khan a chimmi cu van i ummi si hna seh, vawlei i ummi si hna seh, an dihlak bak in lei le dang vialte nih Jesuh cu bawi an si lai tiah a ti. Khakha Pathian velngeihnak khaukhih ahcun mi vialte hi khamh dih maw an si ko hnga? Zeidah khakha cacang le khaukhih he a pehtlainak zeital a um maw? Kalos dal khat Cang kulnak. Cang kulnak hiti hihi lei vialte cun khuk vialte an i bil lai lei vialte nih amah cu an thangṭhat lai a timi hi zeitik ah dah a tak in a va tlin te lai ti cun a pennak a derh te tikah a tak in a tling te ding si ti kha chim ka duhmi si. Lei vialte Minung vialte a si si ahcun minung vialte khakha pennak a si si ahcun pennak ah an lut dih lai tinak maw a si? I pennak Jesuh rung ṭum te tikah cun pennak i lut lo dingmi cu thah ta dih cu si fam lai cu. Cucaah cun pennak cu a lutmi vialte mi hi bia hi a tlin caan um te lai i zeitik ah dah a bik in a tlin te lai ti cun Jesuh nih pennak a derh te tikah zumlotu vialte kha thah tak dih an si lai i a pennak chung a lutmi vialte kha mithiang lawng te kha tikah siangpahrang vialte a ketang ah chia dih hna tikah hi biatak kha a hung tling te ding a si ti kha chim Cheukhat pawl nih an tinak cu makhakha a zum lomi zong. Calvary ti tikah khan minung a zum he a zum lomi he Jesuh ke hram tangah leidang vialte nih an biak lai ti an ti. Cheukhat nih an timi cu a donghnak ahcun kham an si dih ti ko lai timi cawnpiaknak kha um caah cu kha cu a si kho hnga lo kha kha cu a si kho khati a si siah cun Bible cu dang he khan ai kalh dih cang tikah lei vialte nih Jesuh an biak lai caan a tak a phak lai cu amah pennak a phak tikah khan a si hrimhrim awk si a ruang cu a pennak a phak hlan chungah cun a thah hmanh cu pei an thah cu biak cu vun chim loin a thah hmanh cu pei an thah cu amah belte hremnak an vun ton taktak te tik i hell chung an nganfah tuk i Jesuh cu bawi a si ti an hun hngalh te lai an ti tu ah khan cun kha khan cun vun cohlan awk hi a va zia deuh hnga. Hi hell chung i Jesuh cu Pathian vialte lakah Pathian a si bawi vialte lakah bawi pei rak si taktak ko hi ti an hei theih te kha cu a va hmaan ko hnga nain vawlei a tak i an biak an thangṭhat te lai cu Jesuh nih a pennak a derh te tik chung lawnglawng ah hin a si awk si hnga ti kha van chim ka duhmi a si. Tampi lunglawmhnak ka nei. Maka he a dang te hal ka duh i lamkaltu dal 16 ah khan Timote kha Paul nih cuarpah a tanter. Sihmanhsehlaw Paul nih hin a cawnpiaknak ah hin cuarpatan nih a doh bakmi va si kaw zeiruang ah dah Paul kha sorry Timote kha cuarpa ai tarnter. Amah nih kha le a doh fawn. Timote ri kha le cuarpa a tarter fawn. Hihi a cawnpiaknak he ai kalh sual maw? Zeitin ah um tu dan si? Timi te. Voi kha lamkaltu apostle dal he ruknak na zoh si ahcun Timote cu a nu kha Jew a si i a pa kha Greek a si. A pa Jew a si, a nu Greek a si i cun Paul rian a vun ṭuan tikah khan Jew mi hna lak i thawngṭha a chim khawh nakhnga ding caah khan mah phung ning khan a cuarpar a tanter bia khi si. I cuarpar tan kha a sualnak a um lo. Asinain Galati peng i cuarpar tan biatak te a vun dohnak cu cuarpar tannak kha khamh hmuhnak i a dirpimi hna kha fak in a vun doh bia khi si. Paul nih tette khan tawnmi cu Jew mi hna lak i rian ka ṭuan tikah Jew mi hna bantukin ko ti bantukin a fapa kha Jew mi hna lak i thawngṭha chim khotu a si khawh nakhnga ding caah khan a cuarpar ai tantu kha si ti kha a tawinak in vun chim ka duhmi a si. Ka Facebook i comment nih an rak halmi kan lanhtak sual lai i ka vun hal pah lai. Peter kuatkhatnak dal hnih Peter kuatkhatnak dal hnih caang riatnak Peter kuatkhat dal hnih caang riatnak Cun tluknak lung le rilhnak lungpi ah a cang. Bia kha an ngaih lo caah annih cu an tlu. Cu bantuk i rak um ding zongah rak tinhpiak cangmi an si, a ti. Hihi tah khaukhih kong si ve maw? A si hrim. Me hi ho kong dah bik in na chim tin Jew kong kha si. Lolo se cu hi kong ah hin Jew kong kha si. A tanglei na hun, a cunglei deuh na hun zoh a si siah cun Zion caang ruknak in a zoh si ahcun biakam hlun a vun ṭawhmi kha si. Lung Zion tlang cung ah lung ka chia i cu lung cu a ril i an ca rawhnak le an rilhnak a cang a timi kha Jew pawl le Jesuh an i pehtlaih ning kong si. Hi chimmi hi zeidah si tiah cun Jew mi hna nih Jesuh kha caan saupi an hngah i Jesuh cu taksa in a hung tling i a hung vawlei a hung chuak i a donghnak bik ah an Messiah si kha an vun hngalh dedeng nain Pathian planning a hung tlin cang caah khan an vun hngalh hnik poah ah hin dawkaw Jesuh nih hin a zamtak hna cu. Jesuh nih Messiah ka si tiah cawnpiak hna lio cuahmah ah hin an vun hngalh hnik tawn. Majority nih hin hngalh an vun timh, an vun hngalh i dawkaw siangpahrang hna kan tlaih an vun timh cu siangpahrang kan tlaih lai tiah khan rianrang te khan Jesuh nih khan a cawnpiaknak an vun fian hnik paoh Messiah si an vun ti hnik paoh ah khan a zamtak hna. A ruang cu hi Zion tlang cungah hung kai amah nih khan rilh i rawhral ding kha Pathian planning chung ai telmi a fawinak in Jew mi hna mitcawt caan ka hung phak cang ca le Gentile mi hna khamhnak hmuh ding caan a hung phak cang ca khan Jesuh nih Messiah sinak kong a cawnpiakmi hna an fian nik poah hin Jesuh a thin a phang tuk ma cun Matthai dal 13 na rel si ahcun a cawnpiak tik hna hin fiang hna hlah seh tiah tahchunhnak kan a cawnpiak lengmang mi hna kha a cawnpiak deuhdeuh hna an fiang lo deuhdeuh an fiang lo deuhdeuh a donghnak ah cross tiang kha an hun khenh i cu Jesuh Khrih cross i a thihnak cu Jew mi hna tlukrilhnak ah a hung cannak cacang kha a si. Cucu Pathian planning lawng te si. Cucu Jew mi hna an tlukrilhnak cu nangmah le keimah Gentile mi hna kan mit a au ve cang i thawngṭha kan co i kan theih khawh ve nakhnga ding caah a si. Cu bantuk cun kanmah Gentile mi chan zong kha a hung kal lai i a caan a phak tik kanmah zong kha kan mit a caw ṭhan ve lai i Jew mi nih khan ne an lak ṭhan ve te lai. Khati khan ai thleng lengmang mi lamthluan i Jew program a dongh lainak a suaisammi a hun langhtermi a si ti kha tawinak an vun chim ka duhmi a si. Cun ka hin Hebrew chungah comment i halmi ṭhiamṭhiam Hebrew dal 13 caang hnihnak ah khan khualtlung a dawmi hna cu an hngalh lo karah vancungmi nih an tlunh hna tiah a ti. Mah kha vancungmi hna si sual ah tiah khualtlung paoh kha heh ve khan ding le va dawt ding kha maw si maw? Cun vancungmi an tlunnak nih khan thluachuah hleice an phorhmi um maw? Asilole khualtlung a dawmi cu vancungmi nih an tlunh hna timi hi thluachuah nan hmuh lai tinak ka dah si hnga? Okay. Okay. Si u thawng zong nih vun chap ve te lai keimah nih ka vun chim ta hmasa lai. Hebrew dan hlei thumnak hi van khualtlung nan dawt tikah ruah lo piin vancungmi an i cang kho. Khualtlung kan dawn in ti hna ah khan vancungmi zohkhenh zong kha a si kho tawn dawkaw timi kha khoika khi dah va lakmi si tiah cun Genesis dal 18nak i Abraham le Jehovah Pathian le vanmi nih an rak len i thingpi tang in rak len i Abraham nih caw rak thah hna i caw thah ka ti ko hna lai caw rak thah hna i cucun Abraham le Jehovah kha bia an i ruah i vanmi pahnih kha Sodom le Gomorrah an vung kal i rawhralnak an phorh kong kha a vun lak ṭhanmi kha si. I a chim duhmi cu Abraham nih khan Jehovah rawl ka pe, Jehovah le vanmi pawl kha rawl ka dang hna tiah a ruat lo. Khualtlung sawsawh kha hi khualtlung sawsawh zoh khan a rak zoh ko hna. Khualtlung sawsawh in a rak zoh ko hna lio ah khan Jehovah a rak si cel nge lai. Mah tikah khan Jehovah hung mi sawsawh in a zoh ko hna lio ah khan Jehovah le vanmi an si tikah a donghnak ah cun biakam fa a ngeih lainak kong tiang kha Jehovah nih khan a vun phuan tikah mi sawsawh i khualtlung ka daw tinak ah khan hokhat a rak dawt ahcun Pathian a rak si ai maka kha. Cu bantuk cun nannih lio zong ah hin khualtlung nan dawt tik hna ah hin Pathian dawt chih kha dawk a si cu. Cucaah cun khualtlung daw hna u tiah ti. Asinain atu i biahalmi cu khualtlung daw hna u ti tikah a lut chuakmi paohpaoh kha maw mah kan ti hna lai ti kha si. Atu cu chan ṭhalo ah kan um tikah zei bantuk khualtlung kha dah kan zoh awk si? Misual hna an tam tuk tikah misual khi chungkhar hrawh duh a rami hna kha cu zeiti zong in dah kan zohkhenh khawh hna hnga ti kan zohkhenh hna a ṭhat ti kha cu tuak cu a hau. Asinain Hebrew dal 13 nih chim duhmi cu khualtlung kan daw kan ti hna ah hin Pathian kha dawkaw ai tel cu ti khi a bik a chim duhmi si. Nain cuti a ti ko zongah khualtlung kip kha ta hmok ma loin kan co hna lai kan dawt hna lai ti kha cu chanchia chungah ummi kan si tikah tuaktan cu a hau hnga ti kha chim ka duhmi si. Thawng nih van pe tuang a si. Innka a kingmi paoh cu onh lem lo ding. Ah, mah innka kha bantuk kha cu a chan nih khan a vun ngeih cang i. COVID-19 zawtnak a ngeimi sum cu ot lo ding. IS nan lut sual lai ti ko. E kha cun Facebook i an okay, comment in an rak halmi ṭhiamṭhiam. Mathai dal hra caang 20 le caang sarihnak kha Mathai dal hra caang 20 le caang sarihnak Muihnak i kan chimhmi hna hi ceunak ah va chim u. Cun nan hnakite i kan chimhmi hna hi inn par in va thanh u tiah timi hi zeidah a sullam si ti. Hika hin muihnak i kan chimhmi hna kha ceunak ah va chim u law nan hna i nan theihmi nan hna nan theihmi kha inn par ah va aupi u a ti duhmi cu muihnak i a hei ti duhmi cu zeidah a si tiah cun a thli te. te i hremnak le harsatnak lak i biathli tete Pathian bia minung kan chimhmi hna hi va aupi u ti hi a bik i chim duhmi cu si ti kha vun chim ka duhmi si. I muihnak a ti tikah sual muihnak kha si loin harsatnak, retheihnak lak i kanmah te lawng kan umnak i Pathian biathli kan chimhmi hna, pennak biathli kan chimhmi hna hi inn par ah va thanh u law va aupi u ti hi a chim duhnak a si ti kha vun chim ka duhmi a si. Cun dang kam kai ṭhan lai i Rom dal sarihnak caang nga le caang ruk ah khan Rom dal sarih caang nga le caang ruk ah khan phungbia nih a thawhtermi sual duhnak kha kan pum ṭengnge ah rian a ṭuan tiah a ti. Phungbia nih cun maw sual duhnak kha kan pek hnga? Sual duhnak a thawhtertu hi phungbia maw si? Cun caang ruknak ah khan nun hlun sining he si ti loin nun nun thlarau nun thar he Pathian kan rianh khawh nakhnga caah a si ti i thlarau nun thar he Pathian rianh ti cu tah zeidah a sullam si hnga? Mah kha Laiholh kan lehmi a tlin deuh lo ca zong ah a si kho men. Nunphung law tiah ti. Mah kha law tiah hman tikah phung, phunglam ti zong khi si. Mah kha kan fian khawh nakhnga ding caah phung nih kan nun chungah rian a ṭuan i khi phung nih khan phung nih khan a thawhter i sorry phungbia nih khan a thawhtermi sual duhnak kha kan pung ṭengnge ah rian a ṭuan i tiah a timi kha na fian khawh nakhnga ding caah a cung deuh ah khan na kai lai i Rom dal sarih khan a zoh si si ahcun makha chim hlan ah khan zeidah chim cang ti cun nu pakhat i va a ngeihnak kong kha a chim. Nu pakhat nih va a ngeih tikah ti va a ngeih chung paoh cu a vapa va a ngeihnak phung nih khan mah minu kha a uk a ti. Pakha phung kha chim duhmi si. Tahchunhnak ah nu pakhat cu va a ngei i va ngeimi si caah len phung si ti lo, nungak phung a si ti lo, nutung bantuk tein a um awk a si timi va ngeih phung kha phung tiah timi kha si. Cun an pa nih a vun thihtak a si siah cun kha va ngei a sinak a phung kha ai din i minung dang he khan pa dang he khan an i um kho ṭhan tiah a ti. Cu bantuk cun kannih zong hi Khrih khamhnak kan rak hngalh hlan ahcun kan chung ummi sual kan rak vatmi nih khan rian a ṭuan ve tinak tu khi si. Cun kan vun pianthar hnu tu ah khan Jesuh nupi kan si, thlarau kan vun ngeih tikah cu thlarau i a nupi, Jesuh i nupi, biadang kan chim si ahcun thlarau kan vun ngeih cang tikah va a ngeimi nu bantuk ah kan i cang i cu thlarau he kan i um cang hnu ahcun thlarau thei kan tlai tiah ti. Mah kha va ngeimi kan sinak phung, va ngei lomi kan sinak phung ti kha phung tiah ti duhmi kha si ti kha vun chim ka duhmi si. Khoi maw nawlbia pahra kha si loin va ngeimi nih va a ngeihnak phung nih a ṭemṭawn ning, va ngei lomi nih va ngeih lonak phung nih a nun i rian a ṭuan ning kong kha a chim bia tu a si ti kha vun chim ka duhmi si. Cucaah cun kan pianthar hlan ah kan chung ummi sual phung nih kan nun ah rian a ṭuan ning kong kha a vun chim duhmi a si ti hi vun langhter ka duh i Rom dal khat dal sui caang khatnak rel ahcun amah te khin a vung fiang lanmi a si. Phungbia timi si ahcun tun chim ning cun Pathian nih pekmi phungbia si loin minung phung tak phung kan ti lai maw? A fawinak cun system si va tahchunhnak keimah kai tahchunh ahcun atu ah nupi ṭhimi ka si caah nupi ṭhimi phung nih khan a ka tlaih. Maka phung kha chim duhmi cu si. Cun ka nupi zeiti maw na va um i ka nupi a va um ti lo ah khan cun nupi um ti lo phung dang kha ka va ngei ṭhan hnga. Cu bantuk cun ka rak pianthar hlan ah khan sual phung nih khan ka nun ah rian a ṭuan. Ka vun pianthar cang tikah khan phung thar nih ka nun ah rian a ṭuan. Mah kha phung kha chim duhmi si. Fawinak in system kan ti lai maw? Zei ka ti hnga dik? Ka van chim ve tuah lai mu. Hi Mehika zawn i Paul nih a chim duhmi hi nawlbia zulhnak phung in a rak nung i khamhnak hmuh a rak i timmi hna le Khrih dawtnak kan theih tikah cu kan chungah nawlbia a rak zul buin Khrih dawtnak chungah a rak i ṭhialmi hna minung hna kong minung hna cawnpiaknak kong kha a si rua tiah ka ruah i cucaah cun phung a ti bantukin atu sa cungte chim bantukin va a ngeimi nu cu phung pakhat tangah khan a va tangah khan phung pakhat ah khan a um. Nan a va a thih si ahcun va dang a ngeih caah phung dang kha a nei. Cu ve bantukin nawlbia phung ningin a rak nungmi vialte kha nawlbia cu Khrih ah a thih cang caah khan atu ahcun phung thar kan ngei i cu kan phung thar cu Khrih nunphung a si. Cu phung cu ah cun kan i um va dang kan ngei tinak cu si hnga cu cucu a si ko rua tiah khan ka ruah ve. Cucaah cun khi biaknak nunphung pahnih zumhning pahnih nawlbia phung i a rak nungmi hna le Khrih phung i a rak nungmi hna cuaithlainak phun hi a si rua tiah keimah nih cun ka hmuh. Cun a dang pakhat kan kal ṭhan lai i Facebook i tu i comment in an rak halmi ṭhiamṭhiam. I Johan dal hra caang 30 ah khan Jesuh nih ka pa le keimah cu pakhat kan si tiah a ti. Cun Thomas sin Philip sinah khan caang dal 14nak ah khan dal 14nak i Philip sinah khan caang kuanak ah khan keimah ka hmumi cu ka pa hmumi si tiah a ti ṭhan i Jesuh hi Biakam Hlun i Yahweh Jehovah kha si maw? Si. Biakam Hlun i Jesuh hi Biakam Hlun i Yahweh kha Jehovah kha a si hrimhrim lo. Maka a si na ti si ahcun zeikhat a si te cun oneness ah khan na kal cang. I oneness ah na kal i Jesuh nih John pahra sawmthumnak i ka pa he pakhat kan si a timi I and my father are one pakhat kan si a timi kha zei si te cun Pathian an sinak a muru kha a chim duhmi si. Thumkomh Pathian chungah thumkomh Pathian kan ti i Pa, Fa, Thiang Thlarau chungah khan Pathian pakhat lawnglawng um. Mah kha Pathian pakhat an sinak te kha kei le ka Pa cu pakhat kan si timi kha si. Cucaah cun mah kha Pathian pakhat chungah khan Pa le Fa le Thiang Thlarau an um i Biakam Hlun i Jehovah kan timi kha cu atu fa i ka Pa timi a si caah Jehovah Biakam Hlun i Jehovah kha le Jesuh hi pakhat a si na ti si ahcun oneness ah khan kan kal hnga ti kha van chim ka duh i Jesuh hi Jehovah a si lo. Jehovah nih ka fapa a ti lengmang mi le Jesuh nih ka pa a timi tu kha Jehovah tu kha si. Jehovah nih ka fapa ti lengmang mi tu kha Jesuh kha si. Asinain cu pa le fa cu Pathian sinak ah pakhat an an i hrawm, pakhat ah an um ti kha van chim ka duh mi si. Pakhat pakhat kan si tiah timi kha kan lung ai khat ti ta a si kho maw? Kan lung ai khat tinak nakin zei kan ti lai thing in ka tahchunh a si siah cun thing khi hawng um ma cun a phaw um i a ṭol um. I Jesuh nih kei le ka Pa cu pakhat kan si timi ah khan a ṭol kan ti lai maw a chungmuru Pathian an sinak kha pakhat a si nain cu Pathian pakhat chungah cun Pa le Fa le Thiang Thlarau an umnak tu kha ka vun chim duhmi si. Kan lung ai khat ti bantuk, kan lung ai kalh lo ti bantuk kha si loin Pathian sinak a pakhat cu Pathian sinak pakhat chungah cun Pa Fa Thiang Thlarau kan um ti kha ka vun fianter ka duh chihmi cu si. Jesuh nih thla campiak hna nak i Johan dal 17 kha mu dal 17 cang 20 le cang hnihnak ah khan kannih cu pakhat kan si bantukin annih zong pakhat an si ve nakhnga na ka pekmi sunparnak kha annih cu ka pek hna tiah ti tikah hin kha Pathian an sinak essence i Pathian an sinak pakhat an sinak kha a si siah cun zultu hna kha zeitik hmanh ah tampi simi hna kha Pathian Jesuh le Yahweh Pa Pathian pakhat an sinak he cun ai lo kho lo i hi lungrual kan lung ai rual bantukin lungrual tein an um ve nak hnga ti deuh tu kha a si hnga lo maw? Si, makha Jesuh nih zultu hna pawl ca tu ah khan cun atu i lung i khahnak, ṭanṭinak, cun a fawinak in Jesuh nih member vialte. vialte Khrihfabu vialte pumkhat kan si a hei ti i biafang phunphun kha i lungkhahnak le i khahnak khan biafang tampi khan hman i Jesuh nih kei le ka pa cu pakhat an si a timi le zultu vialte le zumtu pakhat an si khawhnak i thlacamnak cu ai lawh hrimhrim awk a si lo ti kha hngalh awk si ko ti kha chim ka duhmi si. Ka pa le keimah cu pakhat kan si ko i keimah na ka hmuh hi ka pa hmuh he ai khat tiah Philip sinah a timi zong hi Pathian nih eh Bawi Jesuh nih chim chim tawnmi cu nawlngeihnak vialte hi keimah hi pek dih ka si tiah ti. Pek dih ka si a ti hnu hnu cu petu a um ti kha a fiang. Pek timi biafang cu nawlngeihnak vialte hi keimah tein ka ngei ti seh law cu thil dang. Nawlngeihnak vialte hi pek ka si a ti hnu hnu cu petu a um ti kha a fiang i cu petu pa nih cun nawlngeihnak vialte a pek tikah cun thil hi pakhat te a si ko ti kha cu a vong si thiam lo i thil si pahnih a um ko ti kha a hong lang. Sihmanhsehlaw cu pahnih cu pakhat a si tiah Cathiang nih a kan chimh fawn caah khan cu sinak pakhat ai hrawm ṭungmi pahnih an si tiah thumkomh Pathian hrilhfiahnak ah kan chim tawnmi hi thil har ngai pakhat a si. Sinan Pathian ka pa hmuh le keimah hmuh hi ai khat ko a timi hi a sullam cu a nawlngeihnak, a thil ti khawhnak le amah Jesuh zong Pathian sinak a ngeih venak kha a si ko ti kha a fiang i makha ruangah khan van ah Pathian a um ti lo i keimah hi Pathian khika khin Pathian dang a si ti lo hi kan keimah na ka hmuh hi Pathian a tling dih a um dih tinak khi a chim duhmi a si lo ti kha fian a hau. Ta cun keimah na ka hmuh hi ka pa hmuh hi ai khat ko ti cu ka pa sining le keimah sining hi kan i khat ko dah kaw ti kha a hrilhfiah deuh a si lai ti kha kei cu ka zumhmi si. Tampi kan i lawm. Dang kan kal chap ṭhan lai i Rom dal riatnak cang ruk ah khan Rom dal riat cang ruk ah khan taksa duh ning in khuaruah cu thihnak a si ti i zei thihnak dah si hnga taksa pum thihnak maw si hnga hell tlaknak dah si hnga zumtu nih taksa duh ning in khua hei ruah ruat u law kan thi lai tinak maw si hnga? A si. A tanglei ah khan na van rel deuh si ahcun thlarau a ngei lomi cu Pathian fa an si lo ti te hna kha a vang peh thiahmah lai i taksa duhnak le thlarau duhnak cu ral an si, annih pahnih cu an umṭi kho lo tinak kong kha tampi Rom a ngan pariat nih khan a kan chimh i hihi thlarau thihnak hrimhrim a si i taksa sinak in Pathian biak sawhsawh Thiang Thlarau co lo i Pathian biak hi a um kho ngaimi si. Atu lio zong ah a um kho tukmi si. Taksa ṭan ngai ṭung, cun thlarau lei si hleng ṭung loin taksa bak i ṭan i i zumh hi ngai hi a um kho ngaimi si. Mah hi thil hi keimah ka hmuh ning ahcun a hme pasarih hrawng i a ummi thlarau an si ko ti kha kei ka hmuh ning a si. Ta cung te van chim ve seh. Sei U Thawng chimmi kha zeihmanh zuh awk um loin ka thei i Rom dal riat hi zum a ruang cu zumtu zong hi kan pianthar hnu ah khan i saduhnak khan pumsa duhnak khan khua kan ruah caan a um ko. Sinain piangthar tu hi cu kan chungah pumsa duhnak le thlarau duhnak pahnih um i mah cu pahnih cu Rom pasarih ah khan ai paihnak kong kha vun chim i sinain Rom pariatnak a vun chimmi hi zumtu zong hi piangthar nan si hnu ah nan pumsa duhnak i khua nan ruah si ahcun nan thlarau zong nan va thi chih lai i hell ah nan tla lai ti kha cu Paul nih a chim duhmi a si hrimhrim lo. Asinain zumtu zong hi pumsa duhnak i khua kan ruah si ahcun tisa thihnak tiang kha cu nih cun a kan hruai ko lai bu ah Rom dal riatnak a chim cam bikmi hi zumtu le zumlotu khuaruah ning le zumtu nun a uktu cu thlarau a si ning le zumlotu uktu cu an pumsa duhnak a si ning hi a bik deuh i cuai a thlaimi si ti kha thawng chimmi cung khan van chim ka duhmi si. Asinain mah Baibal cacang zong hi kan chim a si siah cun zumtu zong hi kan pumsa duh ning in kan pianthar hnu ah kan kal lengmang ve siah cun kan pumsa nih thihnak a tong ve te lai ti kha chim awk a ṭhami si hnga ti kha chim ka duhmi si. Baibal cacang dang vun bawmhmi purtumh piak bu khan kap hnih in sermon hna cun vun lak awk a ṭha ko hnga. Asinain a Rom dal riatnak caang nga caang ruk bak i a chimmi hi cu zumtu i an tawhtlaitu thinlung le zumlotu i kan an tawhtlaitu thinlung put ai dan ning le an donghnak ai dan ning kha a bik in a chim duhmi a si ko ti hi vun chim ka duhmi si. Si kan lawm. I caang kua a dal kua nak kan kal ṭhan i Rom ṭhiamṭhiam. Rom dal kua caang 18 ah khan Rom dal kua caang 18 ah khan cucaah a duhmi paoh kha a zaangfah hna i a duhmi paoh kha an lung a hahter hna ti i lunghah kan timi hi Pathian maw mawhphurh ding si minung dah ka lunghah tham cu Pathian hi ka hahter cu tiah ti awk ṭha hnga maw? Mah hihi a tlangpi in hi kong hi Judah mi hna kong Bawipa nih an lung a hahternak hna kong kha si. I mi vialte hi a vei ah a lung a hahter hna ti hi chim awk ah hin khi a ṭha dih lem lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih hin caan hi a khiah peng i a caan a cut rih lo bia kha na lung aan hahter chung bia zong kha a si kho ko i i na hngalh rih lo na pemh rih lo bia kha Bawipa nih caan a thawn bia kha si. Mi hi Bible ca a ngan pakua Rom chung i kan zohmi hi a tlangpi cun Judah mi hna hi an lung a hahter hna i an zoh ko nain an hmu lo, an hmu lo, an ngai ko nain an thei lo. Cu hnu cun Zion lung ah an tlu. Hei ti bantuk te hna vialte hi Judah mi hna le Judah mi hna hi Pathian nih hin caan ṭha tam tuk a rak pek hna i fiang riureo tein an sinah Jesuh a chuak i cun khi khuaruahhar tam tuk ramcar ah an pupa a hmuhter hna i zumh ding bak an si ko mi le tuanbia ngei mi tein kanmah hmanh nih darul an rak tarmi kha Jesuh a si ti te hrawng kan van theih bantuk te khan tuanbia vialte kha rak theih ding an rak si nain an rak thei hrimhrim lonak zong hi Pathian nih an lung cu rak hahter fom hna cu si lai i cucu amah Pathian program a si. Pathian nih a timi si caah kan chim awk kha kan hngal ve lo i cucaah cun asinain nihin ni caan ah na lung a khawn tuk i chimh lengmang i na ngeih khawh lo hi cu Pathian nih a ka hahter ti phun cun naa lak awk cu a si lem lo. Nangmah kha na lung ha pah bia kha si ko a si a caan a cu ti lo bia kha si ko lai. Si pathawng chimmi kha a ṭha a ṭha ko i tlawmpal te view dang in ka ti lai cu khuacuanh ning dang in ka vun chim ve si ahcun Thawng nih hi cu Jew mi hna ca a si tiah a ti i Jew mi hna kong cu a si meisei taktak. Asinain kan Baibal ca hi Jew mi hna kong lawngte a si. I Jew mi hna kong lawngte si i Jew mi hna kong a vung dongh hi cu cakuat tlawmpal te khan cun Jew mi hna kha focus ti lo khan Gentile mi zong si hlei loin Khrihfabu kong cu a hung si cang nain a tam deuh cu Jew mi hna kong lawngte kha a si ko meisei in. Sinain Rom dal kuanak zong hi Jew mi hna kong an tuanbia Pathian nih a hruai hna ning kong la khan Pathian hi zeizong vialte cung i khua a khangtu, lai a reltu, amah planning lawng tein thil a tlintertu Pathian a sinak kha Rom dal kuanak han a langhtermi si. Hi Rom dal kuanak hi mi cheukhat nih cun Baibal ca i zei kan ti lai ma Rom dal kuan a fian lo ahcun Baibal ca dang hi fian awk a ṭha lo tiah timi zong tampi an um i hi Rom dal kua hi kan fian khawh a si si ahcun biatak hi tampi hun fian khawh khi si. Cucaah Rom dal kua na zoh a si si ahcun atu nai biahalnak caang 18nak kha cucaah cun zaangfah ka duhmi kha ka zaangfah ko hna i an lung hahter ka duhmi hna kha an lung ka hahter ko timi kha caang 17 na vun zoh a si ahcun Faro siangpahrang pa kong kha a vun chim duhmi a si. I Faro siangpahrang pa thinlung a khontertu kha Pathian bak si. Cun a lung bawi a ṭhuttertu zong kha Pathian ṭhiamṭhiam a si. Faro umtuning le thinlung vialte ka thlen bantuk khan mi vialte thinlung uktu ka si tinak caah a tanglei ah khan a vun langhter i caang 19 na zoh siah cun cucaah cun caang 19 na zoh siah cun nangmah nih mi thinlung na hahter i nangmah nih mi thinlung na danter siah cun na nawl cu hodah an al kho kun lai tinak ah Paul nih khan bia vun hal chap i Paul nih a vun leh chapmi cu maw mipa nangmah cu Pathian biahaltu dingah hin mi zeidah na si ṭhu ko Pathian cu umsertu a si a duh ning paoh khan tlak a lak i a ser bantukin Pathian cungah nawlngeitu Pathian a si tiah a vun langhter bantukin hi Rom dal kuanak hi khaukhihnak cacang Bible ca vialte le minung tuanbia vialte hi Pathian planning lawng tein a a kalnak a langhtertu Bible muru a si ti hi a tawinak in vun chim ka duh ve mi cu si. Cun dang kan topic dang deuh ah kan kal ṭhan lai i kuat khatnak Korin dal sarih caang 14 ah khan kuat khatnak Korin dal sarih caang 14 ah khan zumlotu a va cu a nupi thongin thianter a si i zumlotu nupi cu a va thongin thianter a si. Cuti a si lo ahcun nan fale kha an rak thiang hnga lo. Asinain annih cu an thiang cang, tiah a ti. Khaka zawn ah khan zeitindah a nupi zumtu si ruangah khan a vapa zumlotu kha thianter a si ning si. Cu bantukin piangpiang na va si zongah khan. Cun cu lo ahcun nan fale kha an thiang hnga lo ti i zumtu nuva pahnih an fale hi thiang cia man si. Zeitik ah khan dah an thur ṭhan? Si, Bible ca hi keimah zong nih ka hei ti tawn ve mi cu a sullam kan hngalh lo hmanh ah hin a si lo ding bak tal hi cu hngalh awk si ti kha khi a phi ngaingai na khen lo hmanh ah a si bak hnga lo ding a si lo ding bak tal kha cu hei thei kho u selaw a ṭha hnga ka ti. A si lo ding bak mi kha ka vun chim hmanh lai. A si lo bak ding mi cu piangthar pa nih piangthar lo nupi a vun ṭhit bakin mithiang ai cang colh lo ti kha cu a fiang bakmi kha si caah maka kha chim duhmi si lai lo ti kha a fian awk bak si. Cun piangthar pa le piangthar lomi nu nih an hrinmi an fale kha an vun hrin hna bak sinin mithiang ah an i cang lo ti kha cu an i can lo an i cannak kong a si lo ti kha a chim duhmi a si lo ti tal kha cu maka pahnih kha a si lo bakmi kha vun thei u selaw mah cun a simi cu a vung nai cang ko hnga ti kha chim ka duh i a si lomi pahnih ka vun chim hnu ahcun a simi a vung nai cang ko. A si khomi cu zeidah a si tiah cun a vapa pianthar tikah a nupi a pian a pianthar lo si ahcun an fale kha an pa a pianthar ruangah thlarau lei thluachuah cun Thlarau lei thluachuah kha an pa thawngin thawngṭha chimtu inn chung a luhter hna lai. Thawngṭha chimtu zong a inn chung an ra lut le thla an cam lai. An fale kha an innchungkhar i pa bik maw nu bik maw piangthar a sinak thawngin thlarau lei thluachuah an hmuh lainak le a donghnak i piantharnak tiang zong an va hmuh khawh lainak cacang kha a chim duhmi si ti kha van chim ka duhmi si. Tahchunhnak ka chim si ahcun Laban innchungkhar kha Jacob ruangah thluachuah tampi an hmu. I Jacob kha zumtu Pathian mithim a si i amah nih a khua va sakpi hna ruangah khan thluachuah tampi an hmu. Cun Faro siang Egypt i Potiphar te innchungkhar kha Joseph nih sinum a rung ṭuanpiak hna tikah thlarau thilri kong ah khan tampi thluachuah lei le Jehovah Pathian kong kha tampi an rin thei. Cu bantuk cun innchungkhar pakhat i zumtu kan nupi le maw kan vale maw zumtu an si tikah kha innchungkhar ah khan tisa thluachuah tiangin thlarau lei a donghnak ah fanu fapa khamhnak tiangin an phorh khawhnak kong tu kha a chim duhmi a si. Direct i mithiang an i cannak kong kha chim duhmi si lo ti kha vun chim ka duhmi si. Ngakchia an thiang ti ah khan asinain annih cu an thiang cang ti tikah khan nu Oh, si annih cun thiang cang a ti tikah khan a chim duhmi cu direct in an hrin sinin an thiang ti kha cu zeitik hmanh ah Bible ah khan a um balmi si lo caah khan Bible kha Bible a sullam na leh si ahcun phan hrinmi paohpaoh kha automatic in an thiang ti kha chim duhmi lungwa si lai lo ti kha a fian awk si ko. A si khomi cu an nu mi piangthar a si si ahcun an nu piantharnak a conak thawng khan a pastor te maw evangelist te maw a kawhpiaknak hna in a fale pawl kha mi piangthar an cannak kong tu kha chimmi si awk hrimhrim a si ti kha a fian awk si ko hnga. Cang timi a vun hman tikah khan khi nu le va piangthar veve a simi hna fale cu a tlolh in tlolh bak lo phun. Mate khan rak siseh law vawleicung Khrihfabu tuanbia hin a karh thluahmah peng hnga cu ti automatic in piangthar kha seh law na fale kha lulun an pianthar an ti cun Khrihfabu ṭhan ning kha a lulu in Khrihfabu a dir atu tiang cun vawleicung mi vialte hi Khrihfa kan i cang dih cang hnga. Asinain mate khan a rak si lonak tuanbia le Bible zoh tikah automatic a si lonak kong kha cu a fiang ko rua ka ti. Kan i lawm. A dang pakhat hal ka van duh ve. Ka hin kuatkhatnak Thessaloni dal li cang hlei ngai i Paul nih biafang a hmanmi te kha Jesuh a rak ṭum ṭhan tikah le muko an tum tikah cun a thimi vialte kha an tho ṭhan lai i thi kho loin a thlen hna lai tiah a ti. Cu hihi bia a chimmi hi Paul nih a chimmi si kaw kannih timi kha bia biafang a hmanmi a um. Jesuh a rat ṭhan tikah kannih a nungmi cu timi biafang a hman i Jesuh cu tu zong cu a ra ṭhan rih lo i Paul cu a thi cang i makha zeiruang dah kannih a nung rihmi cu timi biafang a hman khawh ning kha si. A sunglawi ngai keimah nih ka van leh phot lai na diriam lo sin e e kan ceih lo aw se a dang ah nan sui na sem sem a kan Paul nih kan nih a ti tikah a sullam cu Jesuh Khrih hi zeitik ah rat lai hohmanh nih rak hngalh khawh lonak ai daw tukmi cu Paul nih hin Paul nih hin kan hnu in a rung nungmi a si lo sile kan timi amah kha rak i tel hlah selaw Paul zong nih hin Jesuh Khrih hi a rauh hlan ah a ra lai tiah Jesuh nih a timi kha a rak zumh lo a rak si hnga. Cucaah cun amah Paul hrimhrim zong nih kan kan tiah zeitik poah ah mifir bantukin a ra kho hnga dingmi a sinak biatak fianternak khan kan tiah ti. A sullam cu atu thawngṭha chim cuahmah tlawmpal zong a ra kho, khumvei zong si ko, zeitik poah a ra kho timi biafang a timi cawnpiaknak a zumhnak langhternak ah kan ti chim duhnak a si ti kha van chim ka duh mi atu zong ah kan kan hman peng awk si. Kan tiah kan hman. Atu an tahchunhnak ah kha ka fale Jesuh a rat te tikah mu nanmah chan a rat te tik ti na chim bak a si siah cun khi Jesuh ra ṭhan lai nak kong ah khan khi na doctrine kha a hmaan ti lo tinak kha si hnga. Cucaah cun atu i thawngṭha kan chim tik zongah kan kan ti lai. Cun Pathian nih a velngeihnak a sauh i kan um ti lo hnu i thawngṭha chimtu zong nih kan an ti ṭhiamṭhiam lai. Kan hnulei zong nih khan kan an rak ti lai a ruang kan an ti peng lai nak a ruang cu zeitik poah ah Jesuh a rung ṭum kho ti langhternak caah khan a si ti kha chim ka duh mi si. Kan a van ti tikah khan khakha tiang kha cu va si selaw cu a ṭha ko hnga. Kan nih a nung rihmi tiah khan Jesuh a rat bak ah khan anih ka nung hnga dingmi ka lo i. Si, makha te kha kan ka ti duhmi cu si fom. Maka kan kan nih a nung rihmi atung ah hin Jesuh hi tuzan zong a ra kho. Na chim bantukin na chim tawn lengmang na tuzan zong a ra kho, thaizing zong a ra kho ti zeitik paoh a ra deng cang timi lungput he phung kan chim a phung a chimnak langhternak kan nih a nung rihmi a timi hi Jesuh cawnpiaknak ai kai bak mi si ma khan kan nih a nung rihmi timi kha rak hmang hlah selaw Paul tu kha ai palh hnga aw Jesuh cawnpiaknak kha Paul nih a rak pom lo ti kha ti awk a ṭha hnga ti kha van chim ka duhmi si. Kanmah nun chung bak ah a ṭum lai ti khan chim lengmang hau te. Mah kha man kha a sau tuk e atu tiah kan chim awk si. Thaucho ti bak hin ṭum lai ti tluk hin. Atu bak ah zeitik poah ah hin thaucho ti bak hin ṭum lai ti kan kan um peng lainak kha a langhter duhmi si. Na halmi kha a vung sunglawi tuk ka duh phun tuk si maka kha. Hmaan tukmi si. Kan lawm pakhat te hal ṭhan ka van duh i kuatkhatnak Korin dal 15 cang 50 kan hmuhmi cu ti le sa nih hin vancung pennak a co kho lo ti si. Jesuh a thawh ṭhan ah khan a taksa bak in a tho ṭhan ti si kaw. Khakha ai kalhmi a si maw? Asilole kan taksa in maw le kan thlarau in maw khakha physical restoration kha khakha khan kan zumh fawn ahcun thi le sa nih khan khakha zeitindah a pehtlaih ning si? Bawi Jesuh Khrih a kan thawh ṭhan tikah hin le maka Bible caang nih khan hihi atu i hihi kan taksa hi hi nih hin hi atu ning te hin dup tiah vancung pennak ah cun kan lut kho lai lo i Cathiang nih a timi cu a rawk khomi hi rawk kho lomi ah a thi khomi hi thi kho lomi ah khi aa thleng lai chikkhat te ah aa thleng lai ti kha si. Cun a thi ciami zong an i thleng lai i a nungmi zong hi kan i thleng lai i a rawk kho ti lomi nun kha kan i thleng lai. Bawi Jesuh Khrih zong cu a thih hlan ah cun thirkhenh khawhmi cun kha fahnak a ngeimi phunphun innka nih a donh khawhmi, thlalangawng nih a donh khawhmi taksa a si nain a thih hnu ahcun tongh tikah cun amah cu si ve ko na khan zeihmanh nih donh khawh ti lomi sunparnak pum kha a si cang caah kha pum kha kan ngei ve lai tinak si. Thi le sa taktak nih hin Pathian pennak hi a co kho lo pakhat. Cu ve bantuk zong cun hrilhfiah sermon ahcun kan taksa duhnak rumro hin cun vei ah khamhnak hi khamhnak zong hi luh khawh a rak si lo i rak pianthar tak hauhnak zong cu si ve si le thei lo si. Cucaah cun a biapi a chim duhmi cu glory body sunparnak pum kha chim duhmi a si ko lai dah. Kan lawm. Dang pakhat ka vun kal ṭhan lai. Facebook in nak halmi Timote kuat khatnak Timote kuat khatnak dal hnih caang 15 kha dal hnih caang 15 kha ka vun rel lai i sihmanhsehlaw nu nih zumhnak dawtnak le thianhlimnak ah mah le mah i uk khawhnak he an um ahcun an fa hrinnak ah him tein chiah an si lai tiah kai Hakha Baibal Thiang ahcun ai leh i a dang khan cun cuti an um ahcun khamh an si lai tiah a um i hihi zei bantuk dah si? Thlarau khamhnak maw si? Fa a hrinnak ah fak lo tein kilvennak maw si? Cun fa hrinnak in thih sual lonak maw si? Zei bantuk dah a si hnga? Khamhnak kan hmuh hlannak nak hin khamhnak kan hmuh hnu ah hin i ralrin deuh a herh. I khamhnak a hmu lomi cu i ralring u ti awk zong hi a um lo i nan duh paoh in nung u ti awk khi si ko ve. Khamhnak a hmu cangmi hna tu hi ralring tein kan um hau. Kan bawngbi kan angki hi a thian tikah a thur sual lai tiah kan ralrin bantuk khan in khamhnak kan hmuh ning kan khamhnak kan hmuhnak hnga si loin kan khamh cangnak khamhmi kan sinak tu hi mual a phonak hnga lo cun a mui a chiatnak hnga lo ningzah nak ah kan phaknak hnga lo ralring tein khamhnak kan hmuhmi tu hi ahhin kan um awk a si ti khi a si lai dah. Cucu tam deuh in von chim tuah nang. Si mahi Bible cacang hi view tampi si khi theologian nih caan ṭialmi na zoh cun view khi hrilhfiah ning tampi a ummi si. Zei khom hmanh selaw atu nai u thawng chimmi zong kha view pakhat si lai, cun atu i ka chim laimi zong kha view pakhat a si lai. Nangmah nih thla rak cam ve phot law a cung tang kha na vun zoh lai. Ma cu nak cun zei view dah si deuh si ti kha na vun hmuh lai tiah ka zumh i a cung deuh khan ka vung kai hmanh lai i cung tuk lo khan ka vung kai hmanh lai. Khoika dah ka vun kai lai tiah cun caang riatnak khan ka vun kai hmanh lai. Pa pawl kha thla an cam tikah an kut thler hna selaw an kut thianghlim tein an kut thler khan thla cam hna seh ti ka duh ti kha na hmuh lai. Caang kuanak na zoh si ahcun nu cu an i ṭamh tikah khi a luan lo khan i ṭamh hna seh, khi dawh tein zoh dawh tawk te khan i ṭamh hna seh ti cun nu pawl cu Pathian rian ṭhan ṭuannak khan Pathian minung an sinak kha langhter hna seh ti khan a hmuh lai. Caang hleikhatnak ah nu cu tangdor tein um hna sehlaw dai tein um hna seh ti khan a hmuh lai. Hleihnihnak ah nu cu cawnpiaktu si dingah ka duh lo i pa tangah ṭha tein i dor hna seh ti khan a hmuh ṭhan lai. Hleithumnak ah a ruang a vun chim i zeicahdah nu hi pa tangah i dor hna seh ti ka duh tiah cun a ruang pakhatnak cu Adam ka rak ser hmasa i macu hnu ah nu ka ser caah ser hmasa i hruaitu a si i ser hmanung kha hruaimi a si awk si a bawmtu si awk si ti kha a vun langhter. A ruang pahnihnak cu hlen a fawimi hi Adam a si ṭung lo. Hlen hmasami cu nu pei a si cu tiah a ti. Mah cu hnu ah cun sihmanhsehlaw nu cu fa a hrinnak in le zumhtlak a sinak in le dawtnak a ngeihnak in le thianghlim tein a umnak in le amah le mah ai uk khawhnak a ngeihnak khan khamh a si lai. Biadang a chim siah cun him tein a um lai tiah ti tikah hin hihi fahrinnak in khamhnak co khi va si seh law cun a cheu nih cun nu chungin pei Jesuh a chuah cu an ti. Hihi nu chungin Jesuh a chuah lainak si ti a phi chuahmi zong an um. A pahnihnak cu a si lo a si kho bak lo dingmi cu nu nih fa an hrinnak in khamh an co ding a si ahcun va ngei lo vialte hi khamh an co hnga lo tinak kha si hoi hnga. Cucaah cun mah hi a contact zoh ah hin zungzal nunnak kan hmuhnak khamhnak nakin nupi le hi va le tang te i an um i fa an ngeih i zumh awk thlak tein an um i thianghlim tein an um tikah an vale khuarawmhnak tangah him le bawm tein an um tinak hi kei nih cun a si dawh deuh a si ti kha vun chim ka duhmi a si. Hi cucaah cun nu nih fa an ngeih caah khamhnak an co ti kha cu lung ah a si kho lo. Amah belte na hei lak duh si le nu chungin fa Jesuh a chuak. Mah cucu a chim duhmi si na ti a si zong si le a si kho lomi cu makha lawng kha si lo, fa ngeih lawng kha si lo, a tanglei ah khan thianhlimnak le zumhtlak sinak vialte kha vun langhter tikah a chim duh cemmi simi cu va ngeimi nu kha fa a ngeih i thianghlim tein a um tikah zumhtlak tein a um tikah a va kilvennak tangah him tein a um ti hi a sawh duhmi a si ti kha a tlangpi in vun chim ka duhmi si. Ve cu tah si kho maw? A zumtu nu nih va ngei i fa a pawi tikah nau a hrin lio ah fa hrinnak ah khan thi lo tein kilven si lai, thihnak in khamh si lai ti bantuk tah si kho maw? A si lonak a ruang cu fahrinnak i thi lo te kha cu ciamai deuh he khan ai vun sign deuh in ka thei i a tanglei in a vun zoh siah cun fa ngeih lawng kha si loin if they continue in faith and love and holiness and with self control a ti hi dong lo te khan dawtnak le zumh awk tlak sinak te khan an um peng ahcun a ti caah khan khamhnak nakin va le tang i himbawm te i umnak tu hi a sawh deuhmi si ti kha van chim ka duhmi si. Rak continue lo ah tah? Rak continue lo a si ahcun an va le an family nih khan tahchunhnak ah fa a ngeih lo a si si ahcun va ngeih hnu fa ngeih lo si ahcun an pa zong nih khan hi a ṭhen ko hnga zumh awk tlak lo si ahcun a ṭhen hnga i a va kilvennak khan a him ti hnga lo tinak kha si hnga. A sullam cu an pa nih a mak ṭhawl a dawi hnga tinak kha si hnga. Cucaah cun fa a ngeih i fa a ngeih pinah khan zumhtlak tein a um, daw tein a um, thianghlim tein a um, amah le amah control tein a um a si siah cun a va kilvennak tangah himbawm tein a um hnga ti hi hi Bible cacang nih a sawh duhmi hi hi chungkhar khuasaknak himnak tu kha a chim duhmi si deuh hnga ti kha chim ka duhmi si. Kan lawm dang pakhat kan kal ṭhan lai i Efesa dal khat Efesa dal khat caang 20 le caang thum ah khan dal khat 23 ah khan Khrihfabu cu a pum kha a si i Khrih i a tlamtlinnak cu a si a ti tikah Khrihfabu lo hin Khrih hi tling lo maw? Zei bantuk tlinnak a si? Khrih hi mitling lo maw si hnga Khrihfabu um lo ah ti ban tinak si maw? Si, hi na vun Bible ca biafang umtuning a lu le taw vun zoh lo i a biafang na vun lak si ahcun Khrihfabu hi Jesuh Khrih a tlamtlinnak si ti na vun lak a si si ahcun Khrihfabu loin Jesuh a tlamtling lo ti ah khan a phi chuah fawi te si nain a chim duh takmi cu zei si cun Jesuh cu Khrihfabu um lo a rak um hlan ah Pathian tling a sinak ah a zor lo ti cu ahopaoh nih kan fian khawhmi si ko rua te ka ruah i cucaah cun Khrihfabu a um ruangah Jesuh Pathian tling a sinak a si si ahcun Bible cu dang vialte ai kalh dih caah Khrihfabu nih hin Jesuh kha a tlamtlinter khi si loin Khrihfabu chung tu ah khan tlamtlinnak vialte a petu Jesuh a si ti tu khan a chim duhmi si ti kha vun chim ka duhmi si. I Khrihfabu tu nih Jesuh a tlinter ti khi si loin Jesuh tu nih khan zeizong vialte Jesuh tu hi tlamtlintertu a si ti kha vun lak ta ka duh. Hika hin vun zoh ka duhmi cu amah Jesuh cu he who fill all in all a ti takah Jesuh kha zeizong vialte tling tein dawh tein khat tein a chiatu a si ti tu khi a sullam deuh si ti kha chim ka duhmi si. Zong vialte kha Khrihfabu ah tling tein a chiatu ti phun maw? Amah tu kha zeizong vialte tling tein a chiatu tu kha si ti kha vun chim ka duhmi si. Hika Baibal ah cun Khrihfabu cu a pum kha a si. Cucu zeizong vialte kha zeizong vialte in a khahter dihtu Khrih i a tlamtlinnak cu a si. A ti. Tlamtlinnak cu timi kha. A cungah khan na hun zoh siah cun Cun Khrihfabu caah zeizong vialte i lu a sinak lai Pathian nih zeizong vialte kha Khrih he Khrih ketang ah chiah dih hna. Si, Khrihfabu kha Jesuh i a tlamtlinnak a sinak kong kha cungah khan a um ko. Which is his body, a Khrihfabu, the fullness of him a ti. Jesuh a tliantlintertu ti kha a si ko. I a si bu ah Jesuh a tlamtlintertu of him who fill all in all a ti tikah Khrihfabu tu nih khan Jesuh kha tlamtling lakin a hun tuah khi si loin Jesuh Khrih a sinak a theipar a zeizong vialte ai phuan ai langhnak tu kha Khrihfabu a si ti zong khan a chim duhnak si. Tahchunhnak ah a ṭhawnnak, ai dawhnak, a thluachuah zeizong vialte ai langhnak Jesuh ai dawhnak a tlamtlinnak a langhnak cu Jesuh Khrihfabu kha si ti kha si hnga. Mah tikah a sullam cu Khrihfabu nih khan Jesuh kha tlinter kha si loin Jesuh mitling a sinak ai langhnak tu kha Khrihfabu a si ti kha si hnga. Kan chambau ko ngai nain Jesuh kan ngeih caah Jesuh ah kan tlam a tling. Jesuh ah khi kan kan tlam a tling ti bantuk khan Khrihfabu cu Jesuh a si tik Jesuh pum a si tikah amah Jesuh ah khan Khrihfabu sinak vialte kha a tling i mah cu Jesuh cu kan zei Jesuh Khrihfabu i a zeizong vialte si tinak si lai cu. Aw, a tabo cu kan hi Khrihfabu kan si. Jesuh thawngin a tlingmi kan si. Cun Jesuh a tlamtlinnak zong kha khoika dah ai phuan te cun Khrihfabu ah khan ai phuang. I Khrihfabu zoh ko ah hin Jesuh tlinnak kha Khrihfabu ah khan a lang khun ti khi Jesuh tlamtlinnak kha khoika dah lang te cun Khrihfabu ah khan a lang ti tu khi si hnga. I kanmah nih khan Jesuh kha a tlam kan va tlinter khi si loin tahchunhnak ah miṭhawng pa nih a ṭhawnnak cu nuhmui ah khan a lang hnga. Misifak cungah mirum pa a rumnak cu misifak hna cungah khan a lang. Misifak hna cu mirum pa i a rum a tlamtlinnak a si kan ti tikah misifak nih khan mirum pa kha an rumter si loin mirum pa nih misifak a bawmh hna nak tu khan a rumnak kha a hung a tlamtling a lang tinak tu khi si hnga ti kha van chim ka duhmi a si. Cun Efesa ṭhiamṭhiam dal hnih caang ruknak ah khan dal ruk caang hnihnak ah khan sorry dal hnih caang ruk dal hnih caang ruknak ah khan van ah khin Khrih Jesuh he a kan ṭhutter tiah a ti i nihin vawlei kan um ko lio ah hin maw van ah kan ṭhut cang i zei bantuk ṭhutnak na si zeiti pungsan in dah van ah cun a kan ṭhutter cang? Mah kha hlan ah khan voi tampi Cathiang nih chimmi cu kannih cu Jesuh Khrih ah Jesuh Khrih ah ti lengmang kan si. Jesuh chungah kan um i Jesuh ah a si peng caah khan Jesuh cu Pa orhlei kam ah a ṭhu cang i Pa orhlei kam ah a um cangmi si tikah Jesuh a umnak paoh hi kan umnak kha a si ve i Jesuh ah kan um cang caah khan Jesuh ah khan kan sining vialte kha a um cang. A tak um rih lo nain Jesuh nih Pa sinah hin Pa orhlei kam ah a kan umpi cang, a kan ṭhutpi cang ti hi kan thiam na loin theology holh bak cu si. Jesuh thisen van a kai ti phun kha si ko. Jesuh thisen cu van cu luang urmar lo i pakhat pa nih ziang tin si Jesuh thisen van lam ca kai the ding ti dai su wal ti bantuk khan Jesuh thisen van ah kai ti cu Ni ya ma ning ya a si kho lo mi khan kan rak ruah tawn i pep lo ahcun kha bantuk te kha a si. Nihin ah van ah cun kan um lo nain Philippi an pathum a hme pakul zong ah vancung member kan si cang i van ah kannih cu atu kan um cang tiah a ti i khi a ti bantuk te khin khi Bible ah voi tampi um i a sullam cu a Jesuh ah khan kan um cang caah khan a si. I a lang tein a hlat piin atu hin kan um cang tiah i zumh cu dah zumh cu si cu ma cu i ruah cu dah i zumh cu si zumhnak in nun cu ma cu si cu ti kha kei ka hmuh ning si a si. A ṭha. A ṭha ko. Chim awk dang ka ngei ti lo. Tlamtling ko. Zumhnak in kan va ṭhutter khi maw si maw kan thlarau dah va ṭhu kan taksa cu ṭhu lo ti cu fiang tikah khan kan taksa kan thlarau va ṭhu ti usih law kan thlarau le kan taksa cu um ṭi lo ahcun a si kho fawn lo. Pakhatnak van zoh ka duhmi cu vei kha Efesa pakhatnak ah khan Efesa pakhatnak caang vei ah khan Efesa pakhatnak Caang khatnak kha Efesa pakhat. Oh, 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 sorry, Efesa pakhat caang thumnak khan van zoh law. Kannih cu Jesuh, Pa Pathian nih khan kan Bawipa Jesuh Khrih ah thlarau thluachuah vialte kha in heavenly place in Christ a ti. Khi vancung khua khan Jesuh i vancung khua khan biadang ka chim sia chim a literal ka leh sia chim vancung khua khan a ti ma kha heavenly place timi le tu i na vun halmi kha heavenly place ti kha a pahnihnak a vun hmanmi si mi vancung khua ti duhmi khi zei ka ti si ti cun thlarau lei i Jesuh a pumkhat kan sinak kha vancung khua ti a hman duhnak ka si. I kannih nih kan kan ruah sual lo ding ka duhmi cu vancung khua timi khi ka bak khi hung si. Ti fak tuk i kan then a si siah cun cun kan um si kan um ti lo ma ti khan kan ruah si cu maka kha a sin pi lo ngai. I Bible ca nih heavenly place a timi hi zei dah si ti cun Jesuh he thlarau kan i pehtlaih tik paoh ah khan vancung rammi cu na si ko. Vancung rammi na si tikah maka vancung rammi kha khoika zawn khin dah si ti kha kan sawh khawh ti lo bantuk khan a khoika khin dik vancung rammi cu kan va si. Vancung rammi kan sinak cu Jesuh Khrih thlarau he pumkhat kan vung si tikah Jesuh cu Pa orhlei kam ah ṭhut tik khan maka kha vancung khua kan um kan timi cu a si ti kha van chim ka duhmi si. Cucaah Paul nih ka hin kannih cu van ah thawhter kan si, ṭhutter kan si timi kha Jesuh umnak hmun paoh i Jesuh thlarau he pumkhat kan sinak kha awthawng chim bantuk khan kha chim duhmi si. Nan si cun van i khi ti kan hung ṭhutter ka si cun hikan um ti lo maw ti cun takhan thlarau cu um fom lo. Van ah Pa orhlei kam ah Jesuh a ṭhu kan chung zong ah um. Zeitin Jesuh cu pahnih ma um si hlah nangmah chung um keimah chung um keimah chung mi vialte chung ah um. Aw thlarau cu pei si fom cu ti kha aa donghnak a phi cu vung si hnga ti hi van chim ka duh chihmi si. Makhakha ah khan a kan ṭhutter timi ah khan cun vancung rammi kan si ti le cu khaw in Peter chung i kan hmuhmi cu van ah khin a thu a man kho lomi thluachuahnak a kan chiahpiak tiah a ti. Makhakha a thu a man kho lomi thluachuahnak van ah khan chiahpiak nan si tiah a ti. Khakha kha pawl thluachuahnak a thu man lomi cu zei bantuk kha dah va si hnga? Khakha he khan pehtlaihnak a nei maw? Mrilo na bia kha van kan nolh piak ta hmanh. Peter kuat khat cang linak ah khan um lai. Aw. Si ka vun theihthiam i Peter kuat khat Donghnak lei ah khan. Dal khat caang linak maka kha hlan i na vun pehtonhtermi kha ka ti duhnak bia. E vei khama Efesa pakhat caang thumnak le okay. Thutter timi le khakha thu a man kho lomi thluachuahnak van ah khan a kan chiahpiak timi he khan pehtlaihnak a nei maw? Asilole khikhi a thu a man kho lomi thluachuahnak van ah kan chiahpiak hna a timi kha zeidah a si hnga timi te kha. Kuat khatnak Peter dal hnih caang thumnak caang lenak ahcun a thu a man kho lomi bia rak kan kamh bantuk khan a liannganmi a sunglawimi biakam ah kan chiahpiak tiah a ti. Makha le na ti duhmi cu Efesa dal khat caang thumnak i thlarau laksawng thlarau thlarau len thluachuah a kan pek a timi kha ti. A kan ṭhutter timi le biakam kha cu Khrih ah van ah Khrih ah thlarau thluachuahnak phunkip kan pek a kan pek ti le van ah a thu man kho lomi a kan chiah thluachuahnak kan chiah piak khat ma ti kha. Si a tlangpi cu ai khat ko lai tiah ka zum. Zeicahtiah cun Jesuh Khrih ah thlarau thluachuah tampi a kan pek timi cu Jesuh nih a ngeihmi sinak thluachuah vialte kha nangmah ta a si cang caah khan Jesuh ah thluachuah an pek ti cu Jesuh chung a ummi vialte kha na ta si tinak khi a si. I Jesuh chung i thluachuah vialte, thlarau thluachuah vialte kha na ta si tinak kha si. Efesa pakhat pathumnak kha cun kuatkhat Peter dal khat caang linak i van ah a thu a man kho lomi ro chiahpiak kan si a timi ro le van i kan co hnga dingmi he i zawn ṭhan lengmang tikah khoika khan a va kir tiah cun vei ah khin a va kir ṭhan i Genesis dal 12 dal 15 khan a va kir ṭhan i Pathian nih Abraham bia kamhmi cu ro a si. Cu ro cu pennak a si. Cu rocotu pa cu Jesuh a si i Jesuh nih a co dingmi ro vialte kha nihin nangmah le keimah nih kan co dingmi ro he khan ai khat. A nupi kan si caah Jesuh nih a co hnga dingmi cu pennak kha si. Nang le kei nih kan co hnga dingmi zong kha pennak si. Cucaah cun hika hi a thu a man kho hnga lo dingmi van ah chiahpiak kan si timi hi cu ro pennak ro cu si ti kha tawinak kan vun chim ka duhmi si. Khoi maw sui te ngun te khi te te si lai ti kha si loin pennak a hmunh lai ning kong kha si dawh bik a si ti kha vun chim ka duh. A ruang cu Bible hi Bible i zoh lo ahcun maka kha a thu man kho lomi cu cu si zeidah vawlei cung ah thu kho lo hi ti bantuk hna khan khi a si lo le si lo khi a chuak duh ngai maka ta khan si dawh a rak si lo van i kan co hnga dingmi kan ti lengmang mi hi pennak ka si. Cu pennak cu Jesuh zong nih a co hnga dingmi ka si. Jesuh nih a co hnga dingmi ro le pennak kha nang le keimah nih kan co dingmi ka si. Mah kha pennak a hmunh lai ning kong kha a thu a man kho lomi tiin Peter nih a vun langhter ṭhanmi hi a si ti kha vun chim ka duhmi a si. Pakua tling ding i a kan vun namchan pah lai i halnak pahnih te lawng ka vun hal lai kan kan donghter ko hna lai. Filipi dal hnihnak cang 12 ah khan Filipi dal hnih cang 12 kha i Mirang Bible ahcun work out your own salvation with fear and trembling tiah ti i mah kha tu Bible thar tu kan lehpiak mi ah nan khamhnak chungin ṭih le phang buin ṭuan ko u tiah a leh i mah kha na khamhnak caah rian ṭuan u ti len tah si kho ve mu. Doctrine he cun ai kalh lai mi cu lo natein a sullam vun leh tikah khan. Khi a hlun kha vun kan rel piak ta hmanh law zeitluk an dai dan ti kha. Dal hnih cang 12. Cucaah ka dawtmi ka hawile hna, nan sin ka um i ka bia nan ngaih zungzal bantuk khan lamhlat i ka um zongah hin ka nawl ngai chinchin ko ti kan duh hna. Nan khamhnak a tlin khawh nakhnga ther le phang lengmang in ṭuan ko u. Khika hlan kan ngeihmi ahcun nan khamhnak a tlin khawh nakhnga ding caah ther le phang in ṭuan u tiah a ti. Mah nih hiti vun ngeih tikah a sullam a lomi cu kan khamhnak a tling rih lo. Jesuh nih zeimawzat a kan tuahpiak i makha kan tuahpiakmi kha kanmah nih khan hei peh khi hau. Kan hei pehnak hi cucu pehnak rian kan ṭuannak cun ther le phang bu khan ai ṭuan ai ṭuan ai ṭuan i ther le phang bu in kan hei lim khawh ve ahcun makha khamhnak kha va i ton i khamhnak va hmuh dawh khin hiti relnak khan a fiang rua tiah ka ruah. Asinain atu i work out your own salvation ti cu na khamhnak kha na khamhnak work out a ti caah work out nih a langhter duh deuhmi cu khamhnak hei hmuh rih lomi hei banh khi si loin khamh kan si cianak chung i rian hei ṭuan khi a si caah a sullam cu na khamh khamh cangmi na si bantukin khamh cangmi he ai lomi nun kha va nung ti khi a meaning bik cu a si rua tiah ka ruah. Tahchunhnak in nupi ṭhi cangmi tlangval note kha nupi a vun ṭhi tikah kha ka fapa nupi na ṭhi cang hi patung na si kha maw i philh lai ci patung bantuk ten fawh nun nai zuam lai kan ti bak khi si rua ti khi ka ruah. I kha patung na si cang hi patung na si khawh nakhnga ding caah i zuam ti khi si loin patung na si bantukin felfai tein fawh na nung lai hi ti hi work out your own salvation ti hi a sawh bik cemmi si rua ti hi keimah nih ka hmuh ning cu si. Nan khamhnak chungin ṭih le phang buin ṭuan ko u. Zeicahtiah a ṭhami amah duhnak kha nan duh ve i nan tuah khawh nakhnga nan chung i rian a ṭuantu cu Pathian kha a si. A ti i kan chungah Pathian um cang kha a fiang cang. Mah caah cun thil ṭha hi minung nih kan tuah kho lo i a tuahtu kha Pathian a si. Mah cucaah cun kan khamhnak a tling lomi si loin khamh ciami kan si caah cu kan khamhnak chung khan amah Pathian ṭih bu tein ralring tein nun le cawlcangh kha a kan fial i cucu a si awk bak si ko. I van kainak hnga ding caah si loin van a kai dingmi a kai hngami kan fian cang caah ralring te um cu a fiang bakmi si ko ti kei zong ka fiang ko ma cu. A sullam cu a biapi deuh khan hei char usalaw khamh rih lomi nih ralring tein nun i hei khamh te ding kha si loin khamh a si cangmi nih khamh kan si cang buin Pathian ṭihzah bu tein nun hei hman ding khi a bik i Paul nih a chimmi cu si rua ti hi ruahmi cu si. Khamh kan si cangnak chungin kan khamhnak kha nun nun chuahpi ding si nun chuahpi ding makhatu kha maka kha a chim duhmi si rua ti hi ka ruah. Khamh a si rih lomi nih kan hei ṭi lai a za ko cang ti khamh pek cang. Khamh na si cang ca hi Pathian na ṭih bak lai ṭih bu tein fawh na nun lai he tiah a kan khamhnak dawtnak ruang kan Pathian kan ṭih bu tein kan nun hman ding tu hi Paul nih chim duhmi si rua ti kha. A si lomi cu ralring tein um lo cun na khamhnak kha a tlau ṭhan sual lai ti kha a si hoi lo. Maka kha a si lomi cu si. A si lomi hngalh kha biapi tuk. Kha donghnak bik ah Peter kuat khatnak dal hnih caang 20 le caang khat kha Peter kuat khatnak dal hnih caang 20 le caang khat. Cucaah nannih cu hi caah hin auh nan si. Sorry. Oh, Second Peter si. Peter kuat hnihnak dal hnih caang 20 le caang khat. Peter kuat hnihnak dal hnih caang 20 le caang khat. Cucaah dinfelnak lam kha an hngalh hnuah an sinah pekmi nawlbia thiang mertak ṭhannak cun rak hngal lo lawlaw hna sehlaw an caah a ṭha deuh hnga a ti i hngalh ko buin mertaknak cun hngalh lo in um lawlaw kha a ṭhat deuhnak cu zeidah a si? A hngal lomi hna thawngṭha a thei bal lomi hna hi van an kai deuh lai ti phun ma si hnga? Keimah ka ruahnak kha ka van chim ko hmasa lai thawng nih van chim. Na hmu ma ku ka hnih. A ṭha deuh hnga ti khi cu minung nih bia kan chim tawnmi biakhi kha a si ko lai khi. A ṭha deuh timi deuh nih khan cuti pipa i sullam a ngeihnak si lai tiah ka ruat lo mi cacang ah hin sullam cu thil pakhat vei tahchunhnak ah nu le va ṭheo in tahchunh ning law mipa pakhat kan fapa pakhat nupi kan ṭhit piak i a nupi a dawt lo tuk nak cha cun nupi rak ṭhi lawlaw hlah sehlaw a ṭha deuh hnga kan ti bantuk kha si. Sullam cu Pathian bia biatak theihter hnu i an va co lo hnga ding vekvek a si si ahcun khi caan pam men rak thei lawlaw hlah sehlaw a ca ṭha deuh hnga. A ṭha deuh taktak hnga maw ti cun hell mei tlaknak kong ah khan a va tetta deuh le tetta deuh lo ti tiang kha fak tuk i vun char awk ah hin thil laklawh si hnga maw ti kha ka ruat. Asinain hei char duh zong ah cun char awk a ṭhami cu James dal thum na zoh si ahcun minung tampi nih saya ṭuan kha i tim hlah u. Saya ṭuanmi hi fung in dawkaw tam deuh tuk nan hauh lai cu tiah ti mi na lak a si si ahcun hell a tla ciocio mi ah hin cawnpiakmi hell tlak le cawnpiak lomi hell tlak kha a degree vei i dan deuh dawh khi a va um hnga tiang khin va lak duh cun va lak khawh si hnga nain eka Peter nih a chimmi hi san zeihmanh a tlai lo ti hi a bik deuh i a chim duhmi si rua ti kha vun chim ka duhmi si. Cun na va lak duh zong si le cawnpiak lengmang i hell a tlami le cawnpiak bak lo i hell a tlami hi hell an tlak veve ko bu ah hin an degree zeidik punishment an va ton ning hi va i dang zong selaw khi a thli tein kan va hngalh khawhmi a um lo ti kha van chim chih ka duhmi si fawn. Mah hi Baibal caang hi cawnpiaknak hmaan lo in a rak i thawkmi a si. Cawnpiaknak hmaan lo nih hin zum lotu lawng a hrawk hrimhrim lo i zumtu zong hi cawnpiaknak hmaan lo nih tam tuk a hrawh i mah kha a tang te ah khan a ṭialmi ka ngeih a fak ngaimi cu uico nih a luak a kir hnawh ṭhan i kholh cangmi vok nih aa bualhnak nawn cek ah aa bualh ṭhan a timi hi an cungah a tling taktak ko tiah a ti. Uico le vok tiang kha tahchunh a si. I nihin kan ram zong ah hin piangthar a si komi cawnpiaknak hmaan lo nih nun rawk cikcek in a tuah kho hi a um kho. Cun Pathian biatak atu i Isa cung te chim bantukin Pathian biatak theihter lengmang i a chim hmanh thiam dih amah tu hmanh cawnpiaktu sin i um kho ding si ṭung i vok le uico bantuk i a ummi zong cu um ṭhiamṭhiam a si. Cucaah cun minung nunnak hi khuaruahhar ngai si. Pathian bia theih hnu te zong ah hin hihi a rak um kho ngai ngaimi si. Cucaah cun rak theih lo cu a rak miak deuh hrimhrim ko. Theih ko i khati um kha lung a fak tuk i atu lio Khrihfabu hin mah hi a tam tuk. Voi tam tuk camping kai i khe amah tu kan chim hngami vialte a thei dih i zeihmanh a si lomi zong kha atu ah an um rih. Ma cucaah cun hihi a um kho ngai ngaimi si. Khuachia hlennak cu a si ṭhiamṭhiam ko caah khan cawnpiaknak hmaan lo, ruahnak hmaan lo, theihnak hmaan lo cu a si i an theihnak in rak theih lo rak um zirziar a hrim te hmanh kha piangthar bia thei the thei i hei cawnpiak ṭhan cu a thawh zong hi i thawh har taktak kha si. Camping voi sarih hrawng a kaimi cawnpiak cu lung hi a mit taktak khi si. Cucaah cun makha phun kha Lairam han kan tam ngaingai ko. Pial chung mi ti. Makha phun khan tam tuk. Thawngṭha thei lengmang camping zong kai lengmang crusade zong kai lengmang mi nain a cohlang bal lomi a zum bal lomi naksa cun thawngṭha lungwa a thei bal bak lomi kha a ṭha deuh van an kai deuh lai tinak si hama. Man kai cu si hlah. Zeidah a ṭhat deuhnak cu um? I U Thawng chimmi ka vun lak a si ahcun a tanglei i cawnpiaknak hmaan lo dirhmun kan lak a si ahcun cawnpiaknak hmaan lo pawl nih Pathian bia tampi an rak theihnak nakin an theih lo a ṭha deuh i a lak a si si ahcun mipialpinak ah khan an zaang a der deuh hnga tinak lei kha si hnga. I asinain Pathian lei sudong i a ṭhat deuhnak serious i a ṭha deuh timi na lak si ahcun a tangmi cu an hell tlaknak i biaceihnak i an nganfahnak a tetta deuhnak ti dah lo ah khan cun a ṭhat deuhnak kha a um hnga lo. I James ka chim bantukin James nih saya tampi canter hlah u, saya can hi ṭih a nung dawk aw, fung tam deuh nawk aw tuk nan si lai ti a timi na lak a si si ahcun biatak tam deuh theih ṭung i a zin tampi rak seihpiak i hngalh ṭung lo vekvek ahcun hngalh lo lawlaw i theih lo lawlaw i hell rak tlak ahhin a dantatnak hi tikri hlah maw hi dang deuh selaw ti tiang kha tu hi ka vun chimmi cu si hnga ti kha chim ka duhmi si. Taksa lei in tah tin si kho a si kho ma sullam si kho hnga maw? Piangthar cia a si i piangthar cia Pathian dawtnak hngal ciami thawngṭha thei cangmi a si. Cu bu in cuti dirhmun a phak hnu ah sualnak ah a tlu ṭhan. Khati a tluk ṭhannak cha cun a hramthawk te khan rak thei rih hlah sehlaw a thar ten thei te sehlaw hmailei ah a ṭha deuh hnga. A taksa nih fahnak a tuar lai ti bantuk dah a si kho maw? Mah kha nak khan cun thil dang deuh a si deuh rua hnga ti ka ruah. Khatiang kha cu a vung a si in ka vun ruat kho deuh lo lawlaw se cu. Uico ke a luak i ṭhan ti bantuk vun Uico a luak a kir ṭhan a ti duhmi hi a tam deuh cu nawlbia ṭheng ah khan a kir hnawhmi kha tam deuh a vun chim duhmi si tikah e mah khakha piangtharnak nakin piangthar lo kha si dawh si. Piangthar cia nakin piangthar lo a si lo si le Galati bantuk i cawnpiaknak hmaan lo a pianthar hnu i a kir ṭhan pimi a si si ahcun Pathian bia rak theihter lo kha ca ṭhat deuhnak cu mi a pialpinak hnga ding caah khan a aa a ne deuh hnga i mi a hrawh ning kha tetta deuh hnga ti dah a si lo ahhin cun tam. tam tuk hi Peter nih a chim duhmi kha pin ah khan um tuk rua lo ti kha ka ruahmi cu si. Heresy pawl cawnpiaknak hman lo pawl hi Khrihfa chung deuh mun si hnga Khrihfa leng lei deuh an si hnga? A tam deuh heresy hi Khrihfa chung hin si. Khrihfa chung Khrihfa chung an si. Asinain heresy umtu ning hi keimah ka hmuh ning ahcun dot hnih in ka hmuh i tahchunhnak ah kanmah pali zong hi a hnu ahcun cawnpiaknak hmaan lo si ah tiah i can khawh si. Na piangthar ka piangthar ka piangthar kan piangthar i kanmah kha cu kan pianthar ko bu ah khan Bible kan zoh leng kan chim lengmang lai biafang ka hman cun kan sopo deuh deuh kan sopo deuh deuh kan sopo deuh mi cawnpiaknak zong kha la lo khan kanmah own theology kha kan ser chin lengmang lai kan ser chin lengmang lai ho ti mi zong ka hrawm duh lo kanmah own theology te khan kan kal kan kal lai a donghnak cun mitlau ah kan i cang ko lai mitlau ah kan i cang lai nain kan teaching kha heresy a si lai nain kanmah kha cu van ah kan kai ko lai kan kai lai nain kanmah kha mipialpi tu ah kan i cang hnga cun kan va cawnpiakmi hna tu kha cu piangthar lo bak khan mitlau ah khan an va si beh hnga ma cu pian tlaunak a rak thokpitu hmasa hna hi cu van ah an kai lai nain an tefa vialte kha makha mitlaupi tu ah khan an i cang hnga cucaah cun heresy timi ah hin a thoktu heresy kha cu van an kai ko hnga an tefa tu hna kha cu lung an piangthar kho ti lo. Hal duhmi cu hramthok ah kanmah chung zong ah cun piangthar veve kan si ko na tein a hnu ah heresy can khawh si tikah khan khati heresy va cannak cha cun a hramthok te khan Pathian dawtnak rak thei rih hna hlah sehlaw a ṭha deuh hnga tinak si hnga maw? Cu a si lai lo dah tiah ka ruah. Atu kha context cu heresy hna kong si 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 context a heresy kong si. Tahchunhnak ah kanmah vial hi mi piangthar kan si i cawnpiaknak kan kalpi lengmang kanmah own theology tein Bible kha kan i leh lengmang kanmah te kan kalpi lengmang minung tampi kha kan tlaupi ko hna. Mah tikah kanmah kha cawnpiaknak hmaan lo ah khan kan i cang ngai. I Paul, Peter nih chim duhmi hi rak piangthar hna hlah sehlaw a ṭha deuh hnga ti aw hei tahchunh ahcun Paul zong nih cun chiat cu hei serh hna i mu cawnpiaktu hmaan lo pawl kha va thi hna seh va pul hna seh tiah a ti va thi hna seh va pul hna seh ti a ti duhmi cu anmah heresy cawnpiaknak hmaan lo a cawnpiaktu hna tlawmte thawng khan minung tam tuk khan pialpi hna tikah khan chiatserh le va thi hna seh va pul hna seh ti tiang kha hman ka si. Sinain va piangthar hna hlah sehlaw a ṭha deuh hnga ti tiang hi cu a thinlung a tummi hi a si hnga maw ti kha cu ka vun ruat phan deuh lo. Khanak cha cun Bible theih kauhnak zongah khan maw vai chap ti hna hlah seh ti zong kha maw si maw fung tuk tam deuh an i huah lai ti khi dik a chim duhmi si hnga ti kha keimah nih ka hmuh ning cu si hnga. Rak piangthar hna hlah seh ti kha cu a saduhthahnak ah hin a um hnga dek maw? Kan Laimi hi Pathian bia crusade camping kan tuah deuhdeuh i kan mino hna le a dangdang pawl hna hi kan sual deuhdeuh hi. Mihi hum crusade nih le a tam bak. Crusade nih le a tam bak. Hihi zeiruang ko he dah an pianthar lo caah maw si hnga? Sual deuh in Hakha khuachung hrawnghrang he a tam deuhdeuh i hihi cawnpiaknak hman lo i an cawnpiak hna caah maw a si hnga? Asilole zeiruang ko hen dah hi tuk camping crusade hum crusade tam ko nai kan Pathian duh ning in kan nun lo chinchin mi hi zeiruang dah si hnga? City life khuapi khuapi chung nun khan a vun hal chihmi si i ramdang pawl in kan ti bakmi si maka kha ramdang lei nih Laitlang ah revival a tlung nan ti, ṭhanghnak nganpi a tlung nan ti nain city life khuachung nun ai thleng lo tiah an kan ti. Ramdang in kan cuanh ning kha kei chim bia ka si. Ramdang nih hiti a leng minung nih an kan cuanh tikah Hakha khuachung nun hi pakhat hmanh ai thleng lo ti si. Hi ai thlen lonak a ruang a tampi laimi cu piangthar lu ui kha piangthar lo lu ui nih a chilh khuh tuk ca zongah pakhat a si kho. Cun a pahnihnak cu piangthar pawl hi kan piangthar ko nain kan nun kha ai dawh lo. Kan nun ai dawh lonak hi a kan cawnpiaktu sayate nih an kan kalpi mi doctrine a hmaan lo ca zongah khan khamhnak tiang ka cun in kalpi ko bu zongah na nun ai dawh lonak zong kha si kho. I a mak ngaimi cu pianthar hi a rak mak tuk i a kan Pathian nih kanmah piantharnak i a rak hmanmi hna sayate hmasabik kha mah nun kha a tam deuh cu i cawn a si. Mah tikah the first preacher ka ti lai maw asilo sile thlarau lei i Jesuh a kan hmuhtertu hna nun kha biatak tein mi influence a tuahtu a si. Mah cun mi a pianthartertu hna, cawnpiaktu hmasa, khamhnak thawngṭha a phortu hna, thawngṭha chimtu kha an nun ai dawh i Baibal ning tein an kal a si cun makhan tefa hna kha an nun cu zatlangpi khan ai dawh deuh. Cun an pianthar ko zongah zapi nun kha hi ai dawh tawn lonak a ruang cu cawnpiaktu hmasa hna nun zong nih khan a ngeih. Pahnih, a pathumnak cu pianthar cu voikhat kan pianthar hin nun cu auto bantukin seh bantuk khan va lan zungzal hlah kaw cawnpiak ṭhan lengmang nun va tolh ṭhan lengmang cawnpiak ṭhan lengmang hauh caah a pehzulhtu kan santlai lo zong kha a si kho men. Cun a donghnak ah a palinak cu zeiruang dah khuachung nun ai ṭhangh lo tiah cun vawlei cu te le fa hun ngei chin lengmang a si tikah ṭhangthar mino pawl kha Pathian bia nih a vun dawi ti hna lo si ahcun kha piangthar pawl nun kha piangthar lo zeimawzat nun nih khan a hun chilh hi tabau ah a chiahmi si ko ti kha chim ka duh. A donghnak ahcun Hakha khuachung nun lawng si loin vawleicung khuapi nun hi ṭhatlei cu zeitik hmanh a panh lai lo i chiatlei ah a kal thluahmah ko. Atu nak hin atu kan fale chan ah hin cun a mak tuk lai a mak tuk lai ning hi khuaruahhar khi si lai ti kha chim ka duhmi si. Atu ah hin biakinn te biakinn tual te hna hin nungak tlangval ai hnammi na hmu rih hna lo hi mu. Silo mingla sawngpuai kan tuah tik hna khi chun ṭhing ah ai hnammi ai kupmi na hmu hna lo hi mu. Hmailei kan fale chan ahcun chun ṭhing bak ah hin khi ti hram khi si loin normal bak in an i kup lai an i hnam lai khi hi na hmuh hmaan bak ah an i hnam ko lai. Pakhat tiang kha Lairam zong ah hin a hung phan ve ding a si ti hi hmailei hei zoh tikah hin a mui chin lengmang ko. Muihnak ah khin kan lut chin lengmang ti hi na vun halmi kong he pehtlai vun chim ka duhmi a ruang a tampi. Keimah ka hmuh ve ning cu piangthar cawnpiaktu, biatak cawnpiaktu hi voikhat cawnpiak vai ṭhangh kha cu kan ti khawh pah mi zong pakhat pahnih zong nih va ti khawh a si nain a cawmkennak lei ah hin piangthar cawmtu nakin piangthar thattu kan tam deuh. An piantharnak piangthar ka fa a piangthar sual lai ti a thinphangmi kan tam deuh. Mah cucun pastor tampi zong cawnpiaktu tampi Khrihfabu tampi zong hi zuri zu dingmi din lo tiang lawng khi kan duh i biatak pianthar taktak tiang hi Lairam pastor cheu thum cheu hnih cu duh lo. Mah caah cun Lairam hi cu atu ning te hin cun kan mui chin lengmang lai. Kan mui chin lengmang lai. Zei ruangah tiah cun biatak cawnpiaktu hi kan tam chin lo, kan tlawm chin lengmang lai. Mah cun biatak lo cawnpiaktu hi tam chin lengmang lai. Cucaah cun kan fale kan nau ca hin ruahchan awk a tlawm chin lengmang. Cun Lairam kum thong hi kum li ṭhangnak i a tlungmi ai ṭhangmi hi Pathian thluachuah tampi an dong i tam deuh cu ramdang an kal an fale hi. Atu i ramdang kan fale hi a tlangpi zoh ah hin Pathian a duhmi an tam an tam deuh. Cun zohchunh awk tlak zong an tam ngaingai. I a rong tangmi ṭhangthar mino pawl biatak cawnpiak lomi hi an tam ngaingai. Cun a thei futfat i a cheukhat cu nu le pa nih dawh i hin hnu ah kirtermi tampi an um. Cucaah cun kha thil ruangah khan tampi a si i kan ram cu zeitik si hmanh ah piangthar lo nih lam hmai in kan sak deuh ko caah piangthar cu Ebal lam kha kan zul deuh te ko lai. Ebal kha thingtan in tuk si ko ma kha bantuk khan tukmi kan tam phah te ko lai.